Igho ne ọ rrọọ wa mu wẹ. Igho ne ọ rrọọ ọkpa wẹ wa miẹn guan kẹ. Ẹ do aro ẹre te u khian deba iran na ya mwẹ rhie asẹ igho. Igho da mwẹ nẹ a? Ẹ ma dẹghe. Ọ mwẹ nẹ a? Ko bẹghe. Asọn. Rhunmwuda irẹn zẹrriọ wẹ, wa eva, ẹ ọgba khian. Iran eva gba lẹ wẹ leto. La. Igho ne u mu egbe, vbene a vbe ya khuẹ, wa ye Ẹdo. Ọtẹn iyuẹ ne okpia, ọ gie na tie ruẹ. Zẹ vbene erha wa ta ni nọ mwẹ, erriọ wa nọ zẹ. Uhọn, I ya khuẹ, owiẹ fiofiofio, ẹ u khian wa ya mu egbe. Ẹdẹ te a wan kẹnẹkẹnẹ wẹ khian buan nẹ vbe odẹ do sin. Uhọn ovbi mwẹ, I ma ho ne ivbi ẹvbo na rriọ rre do vba ruẹ, ne iran ghẹ vbe do gha gbọvo. Uhọn, ẹmwẹ wẹ ọ la sẹ gogo, sokpan ukpe gbuẹ ovbi mwẹ. Ne iran ghẹ vbe do gha te wẹwẹwẹwẹ vbe lẹga ruẹ. Uhọn, unu miẹn eke na kpa ne u gha rrie Ẹdo. A deghẹ u kpa nẹ, iran ma miẹn ọmwa ghi ta ota, de utukun erhan ne ọ rre odugbo ghi nọ, iran gha ta ota khian. Ne iran khian gha ta ota họ iran, uhọn ovbi mwẹ, sokpan ne uwẹ mu egbe ne u gha rrie Ẹdo. Ẹmwẹ Ẹdo na ne uwa wa kan ye ọmwa egbe na, na ma vbe ta ya na. Yayi, emwi ọvbehe wa gualọ vbọ. De uwa wa vbe ye unu mu mwẹ rhie ma rẹn ne ọtuẹn, ne uwa wa tama mwẹ. Katekate, erha mwẹ mobọ ta, ọ wa bẹghe ọghe snap ne obọ orhuan, a mu bread ba ẹre, ẹmwẹ hia wa fo unu ẹn. Ukpukpẹ, tobọ eva gu nuẹn ni, nuẹn ne ọ kẹkẹ ni, erha wẹ gu guan vberriọ. A tu da yọn. Ah, erha uwẹ wa gu guan vberriọ. Mẹ da yọn, wa ma mwa na yọn, nọ da yọn vbe owa na. Zọbọ, gie tie ẹbọ mẹ, gie tie ẹbọ mẹ. Ma tie ẹbọ na mwa rhọkpa. Gie tie ẹbọ mẹ. Ma tie ẹbọ na mwa rhọkpa. A ma mwa nọ da yọn owa na. Vbene u ya ru emwi ghe, ẹ i ta ghe, ẹmwẹ diọ wẹ ko ya. Snap a wa rotọ, a wa sẹ okhuo ọkpa nu, u do a te emwi ne ọ ma sunu ke ne ọ sunu. Ọ sẹ na tae. Ọ gha khọn wẹ ne u gha tale tata tua. Uhọn, u gha sẹ Ẹdo nẹ, ọ khọn ya ru emwi ne ọ rhirhi khọn. Uhọn, ne uwẹ vbene u gu ma vbe ra guan vbe ma yanyan, u ya guan vberriọ vbe odọ. Uwẹ ọtẹn mwẹ, ẹ gualọ emwi oja. U gha wa ru emwi ne ọ ma khẹke vbe eke ne ọ ye sokpan ma rrọọ wẹ emwi kua. Mẹ. Ọ khuẹ fua. Ukpukpẹ. Ukpukpẹ wan. Ọ gha wa khuẹ, ọ na wa de vberriọ vbe mẹ, ẹ ghẹ de vberriọ. Ẹrriọ wẹ ra ka unu rriọ ghi mẹ ni yo lele ne uwẹ te uwerriegbe bu ima die ẹvbo na. U wa khian okhian wẹ vbe odọ. Ẹghẹ ni wẹ ọ ghi rẹn vbene u khian tofẹn wẹ ne khian na giẹn roro. Uhọn, uhọn mẹ ni tama wẹ na. Mẹ a filẹ emwi kua. Ukpukpẹ wan. Oh! Ukpukpẹ wan. Iye tẹmwẹ ọvbehe, wa ghẹ ghi ye obọ sẹ kha mẹ. Ne uwa lele uhunmwu ye ọmọ uhunmwu ne iran rrie Ẹdo. Ne obọ mwẹ sẹ emwi ne I khian gualọ vbe Ẹdo. A na do a yan mu mwẹ na. Iran vbe sẹ ne Ẹdo. Ẹdo a rẹn wu ukpukpẹ rre ọmwa rre. Ah! Ukpukpẹ wan. Ọmwa ya do ẹki ghẹ. Eya rẹn wẹ mẹ rre, ude ya ne uwa bu irrie. Sokpan ọkpa vbọ, ma gu izẹtin wẹ o, wẹ o ne egba khian mwẹ Imose. Ya tama ẹn wẹ I rrie Ẹdo. Tama ẹn I rrie Ẹdo. Izẹtin ya tama ẹn. Ọmọ vbe mu ko vbo. Duko ni mu ovbo. Ne ẹvbo ya na ghẹ ikebe ni, ne ẹvbo ya na wuyọ. Wẹ ọ bẹghe ghi vbiẹ ba ẹre. A? Ne avbe ẹvbo ya na wuyọ ni na ghẹ ni, I wa sẹ vberriọ ye otọ. I te kpa ke emwa fia khuẹ, I ya uvbọ ne Yerusalem rẹn, I gbe kọlọkọlọ yọ. I ya dẹgbe rre, irẹn ke ne I ru sẹ vbọ. Wa o nọ ma. Ghi die ni sẹ a ye uwa. Ukpukpẹ. Iye. Ukpukpẹ. Baba. Okue. Egbe, wa o nọ ma. Sọ ni a vberriọ ni. Ukpẹ. Ẹo, Abiyoko a lọghe uviọ mwẹ. Iye, gie Abiyoko lọghe uviọ mwẹ. Gie Abiyoko lọghe uviọ mwẹ. Ọghe mwẹ wa ta yi. Ọ wẹ, I mu o, I rhie Ẹdo na nia, ọ wẹ, I dọn ba ẹvbo orhiọn, ma emwi ne I ho, ni ho vba ni. Avbe emwa eso wuyọ vbe owa na, Imose ni, I wẹ ne I tama ruẹ. Irẹn khian ro ne iran ya kọlọ ẹe, but ọ rre. A ghẹ onisan, ọ ghi ye mwẹ ma sẹ. Ne ọ dẹ wa ọghe ẹvbo rrie ugbo nẹ. Ya wa vbe owẹ vbe owa ẹdẹ mu, eh? But I na ogi gbe, ogi wẹ va kan ya la owa vbe asọn, ọrẹmwẹ, kpukpẹ, kpukpẹ. Mẹ ye ma zọ ne ọ gha van. Wa ru igbo ne mẹ ya si kwa go, go. Akpan vbene ofẹn ru ko. Kpaku ya khara kua. Gẹgẹ mọ fi ne miẹn ebo kua nọ dẹ. Wa ta lọ. Laro, wẹ yayi ghi mẹ wẹ biẹ ọmọ na na. Wẹ biẹ ọnọ nian, wẹ biẹ. Ẹhẹn. Ọmọ dan gia biẹ, ẹ gia gbe ua. Emwi kherhe kherhe ọsọn nọ mwẹ, Timothy Ahmed. Emwi kherhe kherhe ọsọn nọ mwẹ, ghevbẹ ghevbẹ. Emwi kherhe kherhe ọsọn nọ mwẹ, ghẹ ye obọ kan mu udu. Emwi kherhe kherhe ọsọn nọ mwẹ, ghẹ ye obọ kan mu udu. Emwi kherhe kherhe ọsọn nọ mwẹ, mẹ ne ukpukpẹ. Ọna gba igba. Ọna gba igba, inu gba ye obọ sẹ kha nu mwẹ wan egbe gba khian mwẹ mose. Adugbo. Okhuo ya vuọn ẹn. Ọna gba ukpogia. Ne I ye obọ sẹ kha nuẹn, ne u mwẹ wan egbe gba khian mwẹ ghi mose. U ma họn. U ma họn. U ma họn. Adugbo, I ya dẹgbe miọnmiọn. I ya dẹgbe miọnmiọn. I ya dẹgbe miọnmiọn. Enu gualọ. Wa mi. Eh? Avbe mose wẹ van nọ mu mẹ ba. Uvan nọ fo nẹ. Uvan nọ fo nẹ ne ekhue mu. Orhiọn ni. Wẹ ma ghi mose ghe ọnii ma ghe okhuo ne a mu. A, ọmwa vbene mose ye ni, egbe ọmwa vbe ima ne ọ mwẹ ọdo ọ khẹke. Ẹ uwẹ ne ọ le orhiọn, wa miẹn rhie nẹ, ghi mose. A, ọ ghi rhie Ẹdo ne ọ rrọọ. Ẹ, wa khian Jesu ọboban, ọ mu egbe Ẹdo nẹ yo. Wan! Adugbo, mẹ wẹ wọ lo orhiọn. Mẹ wẹ guguan. Ukpukpẹ, ẹ wẹ ya do ẹke ghẹ. Hey! Iye mwẹ o. Dẹghẹ nẹdẹ ne Osagie lọ kpokpo nẹ. Hey! Osanobua. Baba, ma bẹghe nian. Dẹ unu obọ kan mwẹ orhiọn Osagie khian sẹ a lọ kpokpo. Baba, ọmwa rherhe bu wẹ rre. Afan ne ọ fan Adugbo baba na ọre ne u na obọ kan mwẹ orhiọn na sọn. I vbe vbiẹ, I na hiọ rre ẹse. Deghẹ ọre, Adugbo a te a rrie Ẹdo nian. Vbe emwi izohu ne ọ tama mwẹ na, baba, uwẹ ẹse. Ọ ya ru ya kọn ya fẹ ne ọ rrọọ unu na. Vbe a ye kpakpan ne I ya kua. Baba, uwẹ ẹse vbene I ya lovbiẹ vbene I ya rriọ. Sokpan uwẹ Adugbo. Ivbi ẹre na rriọ sẹ Osanobua obọ kan mwẹ orhiọn. Deghẹ ọre, akọn ne ya kpan ne ya kua. Uwẹ rhọkpa. Mẹ wẹ emwi rhọkpa. Wẹ rhọkpa. Ya dẹgbe miẹn ọmọ Imosi. Ekia wẹ na. Ya ifiẹn, I khian rhie ivbi Hausa ni ye wheelbarrow de ma tọn khian. Rhunmwuda I miẹn emwi ne iran dẹ. I fian rhie ne iran, iran ma miẹn emwi ya ru, I khian zẹgbe iran ifiẹn fua. Adugbo miẹn wẹn, ne iran ya lode ekia wẹ na by trailer. Miẹn wẹn, miẹn wẹn, miẹn wẹn. Hausa lode ebe ma tọn, miẹn wẹn. Mọ vbe I gie. U gi mẹ. Ẹ tu rhie do. Ẹhẹn. Imọto ne uwẹ la ẹre ke lu unu efo, nene Imosi wọlọ ẹre. Adugbo, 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 egbama, egbama, Adugbo, egbama, egbama, egbama. Adugbo, danu awọlọ. Hey! Hey! Vbene ọ sunu, a wẹ zẹdẹ ma wọn. De emwi sunu tama mwẹ nian, vbọ sunu? Ẹwẹ nọ, ẹmwẹ wẹ mu kakabọ, Ẹdo ni rrie na, ne iran kpa suẹ na, fo ya fian ma fian. Ẹdo ni rrie? Ẹna. Kọdọ ni kota. Ẹdo ne u rhie nọ, afianma na fian wẹ, de na fianma fian wẹ yi. Ẹ mọ khẹke ne ọ fian fian ma, u khian kpa sẹ mẹ, u ma rhie mwẹ lele egbe. Ọni, ya sẹ wẹ. Afianma wa fian mwẹ kakabọ. Rhunmwuda, a obugbe vbe guẹ, a nẹ, ne Adugbo ya ghe wẹ, ẹ ma. Ẹ do sẹ wẹ a nian, ne do kpa vberriọ. Ugbo ni gbẹn yi ni ẹko ya bakpa gbẹn kherhe, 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 kherhe. I ma ho ne emwa vbe do wa mu ya gege gbẹn, a do miẹn wẹ, ọ do fẹrẹ, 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 vbe ukpo ni imọto la. Ọ sẹ ne a ko gun ugbo ni kherhe, kherhe. Ya kpa rrie Ẹdo nian, ma kene I rrie kere kede. Ukpo ne uwẹ gha gbẹn vbe ẹdẹrẹ, wẹ ma ye gbẹn fo. Ma emwi ne I guan kan. Vbene ọ ghi keke ne ọ vbe rrọọ a? Ma. Egbe wẹ kha. E te korriọ kherhe kherhe, I te tẹ, da, ẹdẹ, ẹ i ta vbe orhiọn mwẹ wẹ ma rẹn ya sẹ egbe a. Sẹ na korriọ kherhe kherhe, ma wa ta wẹ ọbalọ wẹ ni, I vbe kpaegbe, because ma ọnii fuẹ. Ẹ, a die ọghọ ni wa nọ zẹ, ẹ zẹdẹ kpokpo egbe. Ọ khẹke ne uwẹ ra wẹ ọmwa ne imẹ khin, ẹ na ke ya rẹn mwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ na wẹ ma ya rẹn mẹ. De ne ọ fi ma i fian wẹ yi, vbe wẹ adugbo, adugbo ni ọmwa agbọn ni hia, I vbe emwi ne I khian vbe ya ru, ẹ zẹdẹ gbe okhuo yọ ni. Ọ khẹke ne uwa rẹn vbe orhiọn wẹ, mẹ mwẹ problem vbọ ni. Ọ khẹke ne uwa rẹn vbe orhiọn, I zẹ yọ ẹre. Ọ na dugbo ya ghe wẹ ma, wẹ ebo ọ ya gu yan, ebo ne ọ gu yan yan ye yẹghẹyẹghẹ, ọ biẹ sẹ ọmwa, ọmwa ne ọ mu ugbo vbe uwu ẹgbo. Fian fian mwẹ, Mose, I ma ho ne ẹmwẹ wẹ ne u fe mwẹ. Ẹgbogho, ẹgie orhiọn wẹ zẹdẹ wa gha yọ ni rẹn. Vbene u ya sẹ evba nia, erriọ u khian do ya gha rẹn. Vbene uwa ya si a, erriọ u khian do ya gha rẹn. Arhunmwu ọkpa vbe sẹ evba, ẹ vbe ye obọ kan rẹn. Wẹ ke ne u miẹn ẹtin ru nian. U tie dandandan. Dandandan. Sokpan ne uwẹ sẹ do ne I ma rhirhi miẹn wẹ, ọnii ọkpa. Emwi ne adugbo ya khian bun gbe. Adugbo sẹtin wẹ emwi rhọkpa, ọkhọ ne ọ gha bu ẹbo ne ọ rhirhi ru, ẹ sẹ vbe egbe imẹ, ẹ sẹ. Ẹbo ne ọ ya gu iyan gie ya mu wẹ. Ẹ sẹtin sẹ vbe egbe mwẹ, u ma vbene I wẹ mwẹ wẹ. Iyan ye yighe ye wa biẹ, ọmwa ne ọ mu gba agbọn iyan biẹ, ma rẹn mu mwẹ. Ẹ zẹ yọ, ọnii mwẹ orhiọn. Gbẹgbe, dọnọ ya wẹ ya, nọ ya wẹ ya. Ọ sa emwa na do aro yi si, I gualọ wẹ lele ya si, ma miẹn wẹ. Mose, wẹ mu orhiọn yan wẹ. Mu orhiọn yan mwẹ, ọkhọ ne u ya wẹ ẹbo rhunmwuda mwẹ, ẹ sẹtin sẹ vbe egbe mwẹ. Rhunmwuda orhiọn mwẹ ma muẹn, ọmwa ne orhiọn ma mu, ẹ ẹbo sẹ vbe egbe ẹre. Ọ wa yan, ọ wa yan. Ẹ miẹn emwi ru, ẹ miẹn emwi ru. Wẹ ma gba, wẹ ma gba rhie mẹ, ọ ma gba mwẹ. Mose, I wẹ mwẹ wẹ. Irẹn wu wẹ mwẹ mwẹ, irẹn. Erha mẹ vbe wẹ mu wẹ. Wẹ mwẹ, mọ wẹ mwẹ wẹ sẹ. Oghe nọ, mọ wẹ mwẹ wẹ sẹ. Ya kpare do ọda mwẹ kakabọ, I vbiẹ. Mọ ye do nu rhie, wa vbiẹ. Mose. I bẹghe ọmwa vbe gberra wẹ. Soso vbe mu ni akọ. Soso mwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn wẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn. Mose, na, ọ na da mwẹ vbe khian rrie Ẹdo. Egbe wẹ wa puke, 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 puke. Mose, wẹ mẹ wẹ. Imẹ vbe wẹ, I ma na miẹn wẹ, I ma na miẹn wẹ, ọ da mwẹ kakabọ. Imẹ vbe wẹ mu wẹ. Ma vbe ni khian khian ma gbọ mwẹ. Ma ni khian khian ma gbọ mwẹ. Ya wẹ iye Ẹdo na ba nian. Iran do kha ẹmwẹ ugbo, ẹ ọrọ ma rẹn. Mose. I wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Imẹ vbe wẹ mu wẹ. Ẹmwẹ wẹ da mwẹ. Ẹ sẹ dunu ya sẹ mwẹ, u sẹ mwẹ, u sẹ mwẹ, u ma yi, ma zẹ yọ mwẹ, I khian kue. Dọmwa ni khian bẹghe vbe Ẹdo ni sẹ wẹ, ọ zagha ni nọ ma. Zagha. U gha vberriọ. Wa mu ẹmwẹ ne u yan ni, wa mu ẹsẹ. I tie dandandan. Wa mu ẹsẹ. I ya mu ẹsẹ na. Tama mwẹ wa mu ẹsẹ. I ya mu ẹsẹ. Mose. Lahọ ẹzẹ adugbo, ẹzẹ emwa rhọkpa ẹre. I zẹ yọ ẹre, I zẹ yọ ẹre. I ye vbo? Iran kpokpo mwẹ vbe owa, iran kpokpo mwẹ, iran gbagba mwẹ ye mwẹ do na. Mose, I khian rinmwian wẹ emwi ọkpa. Tama mwẹ nian. Ya kpa nẹ, wa khian an. Wa ye emwi ya gbe kebe. Wa ye ukpọn ugie kakabọ wa tua. Kevbe wa si owa ru eghe. Vbene ọ ya ru eghe ni, okpia ma na degbe yi, orhiọn wa vbe a ru vbene na, vbene na, vbene na. Ya, I do a ye, okay, vbene I khian ya wẹ nian. Dross eva. I ye dross eva, ya ye wu ẹwu ne ọ kakabọ guo ni. I kakabọ a ye ẹwu ne ọ kakabọ guo. Ọ lẹlẹ rre wẹ, udian vbe do a la wẹ, wẹ yọ, a ye emwi ne ọ tight. Ọmwa ma ghẹ udian vbe a la ọ. Udian sẹtin la, ẹ fianfian ma, ẹ fianfian ma. A ye dross eva. Mu orhiọn wẹ sotọ, wa mu orhiọn wẹ sotọ. Mu orhiọn wẹ sotọ. Mu orhiọn wẹ sotọ, ọ ma sẹ evba ni. Adugbo ọmwa agbọn ni hia, ẹ ọmwa agbọn. Wa sẹ owa ima dee, u na sẹ owa ima dee, erha mwẹ ọkpa rre owa, iye mwẹ rre owa, wa rrie owa, ẹ tota ma. Vbọ siẹ? Emwi rhọkpa ọ ma, erha mwẹ, ọ ma wẹ mwẹ kakabọ. Erha wẹ mwẹ wẹ, ma rẹn wẹ mwẹ wẹ. Ọkhọ nọ wẹ mwẹ, ẹ a kpẹ vberriọ, iye mwẹ a rre owa ọkpa na kpẹ. Okay. Enu wẹ ni ru, ya ru vbene u khare, ya ru vbene u khare. Ya ru vbene u khare. Wa ye dross ivbi ẹmwẹ. Wa sẹ do, enu ya bẹghe ọmwa vbe evba ni, avbe ibiẹka ikhuo ni a wa mose vbe Ẹdo ni, enu ya bẹghe iran. Wẹ mose sẹ ota agbọn na ya. Mose. Wa ye dross ivbi ẹmwẹ la. Ya yọ vbiẹ, ya yọ vbiẹ. Aro gha mwẹ egbe ghi khuọte yọ, erha ne mwẹ uhunmwu afianma. Ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a kha rre baba ẹre a na tae. Aro gha vbe egbe ni kuọte jọ, erha mwẹ mwẹ uma fian ba, ma miẹn ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ. Ẹghẹ ya na ya sẹ owa vbe miẹn. Gberra gbe uyoko wa wẹ na, gbe uyoko wa na miẹn ọ. Okpia. Vbọ khin? Ọtẹn mwẹ, u gha miẹn vbene oghọghọ ya rrọọ mwẹ eko. Ukudu rre wa rre uwẹ ẹko nian. A biẹ orhiọn mwẹ lẹ. Gu mwẹ guan, sẹ mwẹ, gu mwẹ guan. Nọ mẹ yo. Die nọ khin vbọ? Ghẹ ukpẹrriẹ do. Ọ kẹke ne u gha ghọghọ. Emwi ne a ghọghọ yi nọ na, ugbẹn mwẹ vbe miẹn wẹ usun ọkpa vbe uwu ima, ọ rrie Ẹdo. Ọ gha sẹ Ẹdo ba. Ma ne ọ siẹ na, ọ gha vbe yi ima rre nian, emwi ya ma nẹ. Ọ sẹ na ghọghọ yo. Ẹghẹ ni, ẹ ọghọ ni. Die nọ vbe khin vbọ? Mẹ kpa e yọ ọghọ bo na biẹ biẹ ne ọ rrie Ẹdo. Ẹ i kue sẹ. Vbọ i sunu na? Wẹ ma rẹn ọvbokhan na ghi Mose. Irẹn Mose nian, vbọ zẹ? Wọ́n gbẹn nu kpukpẹ ke gu mwẹ sinmwi. Vbene a biẹ biẹ ẹkpa na nian, ebo bi mẹ khian vbe Mose. Ah, wẹ mẹ. U mwẹ ye wẹ rre de te u ghi mianmian. Wẹ ma ghi Mose vbe ukpukpẹ, iran ye vbe ọdọ ọmwa vbe igue na. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọnii, ne ọ wa mu igho ye ọhun kẹkan, ọre wa kẹ. Gu wia na guan ẹmwẹ na re. Ghẹ ya dobọ, gu mwẹ khama wẹ. Orhunmwu ọkpa rre ẹvbo na ne ọ miẹn te tae, ọ wẹ ne imẹ ghẹ rhan vbe Mose ẹre. I ra mwamwa ẹre, ẹbọ ọkpa vbe muẹn, ọmwa rhọkpa vbe rrọọ ne ọ tae. A miẹn vbene u tae, wẹ a sẹtin. Ọnii mẹ. A ta ru na kha. Ọnii mẹ. U ghi ye wẹ, ọ ye ẹvbo. Du mwẹ khama wẹ, du ma rẹn nẹ, o du ma khin. Ẹkpẹn nọ a. Ọ wẹ gugu rẹ. Ofẹn nọ a khin, ofẹn nọ a. O, ẹkpẹn nọ a. Ofẹn khin. Adobọ do a rre wa. Ya kpa, sokpan ọkpa nọ gualọ okhuẹ wẹ. Ẹnu ya ye okhuẹ, okhuẹ ọse wẹ. Gualọ okhuẹ. Ekhue muẹn. Ya ye okhuẹ rre. Ne ekhue mu. Ghe, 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 wẹ dẹ ne Osanobua yi wẹ. Ya gualọ okhuẹ wẹ. Ghe kenu ya mudia lele ya giẹn. Iwu kpokpo ẹvbo irẹn rrie Ẹdo, ọ wẹ irẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ Ẹdo nian, ẹ i vbe gha kpa gha ghẹ ghi je. Aro gha vbe egbe ghi kuọte yọ, erha ne ẹmwẹ uhunmwu afian ba, ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a kha rre baba ẹre a na tae. Aro gha vbe egbe ghi kuọte yọ, erha ne ẹmwẹ uhunmwu afian ba, ma miẹn ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn. A kha rre baba ẹre a na tae. A ma wẹ ne ọvbokhan, mẹ wa kọ kiyan. Sokpan ne ọ gha wọnu, ọna ukpẹ o. Osas! Wa vbe do. Osas, wẹ ne do na mi na rrie oya. Tete no wẹrẹ. Osas, ọ rhie ikpẹ ye nene. E park vbiẹ. Eri wẹ ya ki gu a dẹ. Ẹkpo mwẹ rre uwu imoto. E brother mwẹ ni gualọ rre, I ma he miẹn. Ugele ma wu ya bẹghe. Ugele bẹghe. Ọ ma wu mẹ wa na, wọ bẹ mẹ a drọ evba. Isọkẹn vbe vbo, ne ọ wẹ irẹn Madam Supply, ọ yi igho zẹ sẹ fo, ọ na ya dẹlẹ gold ye egbe. Ne iran igho ghi rre nẹ nian, ọ khian lẹ yo lẹ rre nẹ. Wa ghi lẹ ghe, Madam Supply. Hey! Hey! Hey, ye mwẹ, wa ma do ghe nian. Inu wẹ ne wa fi moto? Uwẹ wẹ moto na fi ukpiga nọ. Na kẹ odọ. Wẹ. Ẹ jokun kpuẹ. So, igho ni wa fi wọ pa. Ẹ na. Wa miẹn ghi khian na hẹ, a ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ wa kọ ginyan, sokpan ne ọ gha mwẹ unu, ne ọ khian ya gu ẹre. Erriọ ne ẹmwẹ, uhunmwu afianma ba, erriọ ne ẹmwẹ o, Ẹdo, uhunmwu afianma ba, ghe evba do hie erhuẹn o, igho ghọbọ ẹre. Ovọn sẹ ẹre, enọ gbe irun ẹse. Aro gha vbe egbe ghi kuọte yọ, erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afianma ba. na wẹ ne baba ghẹ họn. Ọ kakabọ da mwẹ, wẹ wa gie mwẹ na, deta wẹ i wa sẹ ẹvbo. Iye mwẹ, emwi ne ọ sunu vba, mẹ i sẹtin ta, I sẹtin ta. Ọ khẹke ne u te ra ọre ya bẹghe ẹre. Ọ ghi wa bẹghe erha mwẹ, wa bu mwẹ iran dee, Mose, rẹn unu wẹ nọkpa, rẹn unu wẹ nọkpa, rẹn wa wẹ mwẹ wẹ, rẹn wa wẹ nọkpa. Ọ ghi wa bẹghe erha mwẹ. Ọ na wa agree. Ọ te zeze. Ọ te han. Ọ ma i khọn emwi, ọ ma emwi ne ọ khọn emwi ne ọ khian ẹre. Ọ ma emwi ne ọ khian, ọ ma emwi ne ọ khian vbe agbọn ẹre. Erha mwẹ na wẹ ne erha mwẹ wa la owa. Vbene erha mwẹ wa la owa, wa suẹn. Mose, okpia ni, ne I gha tama wẹ ni, okpia ni ne I gha wẹ nọkpa ni, erha irẹn ni, ọ wa tẹtẹ erha mwẹ na wẹ, wa do miẹn ovbi irẹn ba vbe ọ sunu. Ọ wẹ, pa irẹn te wa do miẹn vbe nọkpa. Erha mwẹ na ko, do wa ta ẹmwẹ ne unu tama ovbi irẹn fo nẹ, wa lele odẹ. Iye mi ne rẹ ti ladian. Wa rrie owa. Ọ khin wa kpa. Akọ ọ gẹrẹ wa fi otọ, ọ wa la wẹ, ọ wa la, ọ gẹ tama wẹ ẹmwata. Ọ wa la wẹ, ọ wa, ọ di wẹ. Ọ khin kpa, ọ ma gẹ yi eke, ọ na khian na, ọ na khian na, ọ na khian na, ọ na khian na. Ọ ma gẹ yi eke. Ọ ma gẹ yi. Ẹ na gẹ yi, ẹ ti bata. Okpia na wa mu unu, ọ mẹ ti ye guan. Ó ní sẹ, emwi rhọkpa ẹre ọ ní sẹ, emwi rhọkpa ẹre ọ ní sẹ. Iji. Iji mi. Ẹ o, àwọn mi ẹdẹ rẹ ni. Ọ, imi vbe odẹ ni, ọ ri ọghọ mwẹ mẹ. Ọ rhie mẹ o. Ọ ye ya dugbo na wẹ mwẹ wẹ. Awẹ ẹmwẹ ọmwa. Owa mu ẹn nuẹn. Ẹgbokhuo, I mwẹ emwi ne iran ya ru. Mẹ gha gele vbe do yerre wẹ mẹ rẹn ọmwa ọdọ. Wẹ mẹ, u mẹ rẹn ọmwa ọdọ nian. Do wa gualọ ẹe, wa gualọ adugbo. Do ma ye owa ẹre rre, ne I wa gie owa ẹre ma wẹ. Ne u bu ẹre gha khian ne u ya rọnmwẹ. Ne u ya rọnmwẹ, uwẹ ne I tama wẹ na, ọ ghi mẹ ne ọ wa rrọọ. Ukpukpẹ, ẹ i wa khẹ zẹ. Rhunmwuda ukpukpẹ yan ma mwẹ sẹrriọ wẹ, ne ọ hẹn ne I ghẹ danmwẹ ọẹn, wa dugbo mẹ hin ya kue na, te I khian ya rọnmwẹ adugbo. Ọ wa khama, ọ ye obọ si, I vbe yan ma ẹn. Mẹ ya rọnmwẹ adugbo, Osanobua mwẹ wa emwi tan, I vbe danmwẹ ọẹn. Ọnii ne ọ lori ọmwa, ne emwi ọre ya ru emwi rhọkpa ni. Jerry, ikhuo ni rre do, iran te iran te vbe kun, erriọ ikebe iran vbe ya fi owa. Wẹ ne diguẹ dan na, ọ khian i do wu iran, a dẹgbe do rhie ọmwẹ. Ẹja ọjọ vbe iye mwẹ ghi dee. Wa ya ẹmwẹ ni kha. Ọnii wa si Osanobua ya yan wẹ. Ọre na mẹ, ọkpẹ ne imẹ ya rẹn vbe ẹvbo na wẹ, wẹ gualọ emwi ne ọ ma da mẹ, emwi ne ọ ma bu mwẹ dẹrriọ uwu unu a guan. Wẹ ne imẹ ya, okhuo wẹ i khan mẹ, wẹ imẹ ya rọnmwẹ adugbo, wẹ ọ khian rọnmwẹ adugbo. Ẹ, iran rhie igho rre ne ghẹ ukpẹ. Ẹ o, Mary. Uwẹ? Ma su owa. By now, ma ye su owa. Daddy, what's up? Ọ ma mu ẹn. Rhunmwuda ne ọ dia dee. Ọ te call mwẹ khama mwẹ wẹ, ọ wẹ ukpukpẹ ọ wẹ irẹn die Ẹdo. Ah, since 2 days. Daddy, wa ghe to bi biẹ odẹ. Ọ ma yayi, ọ ma bibi odẹ. Ẹ na, ọ ke rrie Ẹdo. Ọ ma bibi odẹ yeye. Daddy, etu a ya gualọ? I gualọ. Irẹn wẹ ukpukpẹ ọmwẹmwẹ ẹre nọ. Ọ, a khin mẹ, imẹ khian wa lele owẹ, ne a miẹn wẹ ọ vbe ya gu ivbi ẹre gbinna vbe ẹgbo. Ne a arrest ẹre ne ọ rre station. If by now, ọ sẹ owa nẹ. Daddy, ọmọ mẹ brother ma hin nọ khian na gbinna. Ẹ mọmọ, ẹ te mọmọ ye, sokpan ọmwẹmwẹ ẹre nọ, ikiẹn mwẹ nọ, ọ wẹ mwẹ egbe vbe odẹ. Ọ wẹ mwẹ egbe vbe ọ rre owa. A ma bi vbe ọkpa Ẹdo, vbe ọkpa igho wẹ die Ẹdo. Daddy, ọnii wẹ vbe o. Ọ rre jọ. Anyway, ma ghẹ kẹ na nẹ, ma rre vbe na, ka kpe kpa ke na ya kẹ. Daddy, ẹ kisi na. Ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a gha rre baba ẹre a ma ta. Aro gha vbe gbe ni kuọte jọ, erha mẹ mwẹ uhunmwu afian ba, ma miẹn vbe na wẹ ne baba ghẹ họn, a gha rre baba. Ya ghe mẹ i de ma nian. O Ẹdo ẹwa ye na, full day ne u ya la owa na. U ma vbe kha emwi ne uan ru. Hey! Ẹ ma na. Osas. Hey! I ru ẹmwẹ na nodẹ na wẹ wa rhirhi suẹn kpankan mwẹ. Inu evbare ghi ye na. Ma suẹn kha emwi ne a ru, de emwi ne I khian ru. Mẹ wa te emwa baba na. I ma te mwẹ evbare. Emwi ne I khare wẹ, u kha vbe wa ru, u winna. Ode ọ wa ye na, ode ọ wa. De emwi ne I khian ru, de emwi ne uwẹ ni ru? Ghe Ẹdo na rẹn, Ẹdo na ọmwa ne ọ wegbe, ọ sẹtin yin Ẹdo. Ẹdo ne uwẹ rre na, you have to be strong. Ọ ke ne u wegbe, emwi ne u ye obọ ruẹ na khuan, igho u ye obọ ruẹ na khuan, ọ wuẹ. U wegbe, ọ ke ne u winna. Ah! Ne odẹ rre, ọ na ye iwinna, ọ na do vba mwẹ vbe owa. Ẹ ne ọ na yo na, irẹn wa kpakan mwẹ. Ẹgbokhuo, ya winna. Ya khian vbe winna, mẹ vbe ye ya ru ẹwinna. Rhunmwuda, Osanobua bẹghe ẹre, aro mwẹ sẹ vbene uwẹ ya miẹn igho hẹ. De emwi ọ vbene I khian ya ruẹ? Aro mwẹ ma sẹ emwi ne u ya miẹn igho hẹ nẹ. De emwi na nọ khin? Ya, ne aro mwẹ sẹ vbe egbe uwẹ na, ọnii ma sẹ na winna. Ne odẹ, sirra mwẹ na ke iwinna ota rre, vbe I rre vbe na kota. Ẹre na, ne uwẹ wa ni ẹvbo owa ne uwẹ wa mwamwa ni, imẹ ya ruẹ winna vbe, I ma mwẹ mẹ. Irẹn winna ne iran winna nẹ o. Etuketuke na wa gua, ọrọre mwẹ kẹga. Etuketuke ọkpa ni mẹ vbe fi ni ẹko ya winna, ọ wẹ khian ya mu unu khian vbe ya fia. Vbọ siẹ? Ọ ghe Osaso, mẹ gie uwẹ ne uwẹ mu owẹ mẹ a? Wa na miẹn. Ya gualọ nian, ya gualọ mwẹ o. Ya winna. Ebọsi ọ wa rrọọ mwẹ kẹga. Wẹ ma rẹn ne ebọsi lọghọ ẹvbo na. Ebọsi na ya winna, ọ ma rẹn ne ọ lọghọ. Wọn nu etuketuke driver, etuketuke conductor. Ne ọ ru conductor do gua fi moto, ẹ moto ne ọ khian fi. Wọn nu ne ọ rre na. Osaso ẹwẹ. I wẹ ya gualọ. Ya gualọ isẹn vbe adesẹ Ẹdo na. Mẹ, ukpukpẹ wan. U ma họn ukpukpẹ wan. Ya gualọ isẹn te miẹn o. Heye, wa ghe ukpukpẹ o. Mẹ fi nọ mama. Uwẹ, ebọsi na miẹn, uwẹ wẹ ọ ghe biẹ nọ na miẹn a dẹ vbe any shop. Uwẹ wẹ ọ ghe biẹ nọ na sẹ chemist, abeg give me one cold bottle, iran miẹn rhie nuẹn vbe chemist store. Uwẹ ghe erriọ ebọsi ye. Ọ lọghọ. Sẹ gie ebọsi a lọghọ. I wẹ ya gualọ isẹn, I miẹn. Ẹ ọtẹn mwẹ rhunmwuda ẹ tie mwẹ a dee, ne iran die Ẹdo. I gha wa bu ọtẹn mwẹ, vbe wẹ ikpan ke mẹ na, ke emwa na fi akhuẹ ne ya kpa. I gha bu ọtẹn mwẹ, ọ wẹ iran dẹ caterpillar mẹ, iran dẹ trailer mẹ, iran dẹ helicopter mẹ, I mu ya winna. E bus, tuketuke na na wa shadow, ẹ i mẹ gualọ, daily money, daily money. Erriọ wẹ na easy a? Uwẹ na te easy. De ne ọ do gha lọghọ, ọtẹn mwẹ khian vbe dẹ bus mẹ, Sabẹ, Brown Sabẹ, ugbẹn eso igba va ebo fi vbọ, Sabẹ Bẹjọ. Bẹ. Bẹjọ. Iran dẹ, mẹ ye i degbe ne khu, egbe khu, khu owẹ ne ọ de fua ni. Ẹ pa ne tama wẹ sẹ. Sharp Bẹjọ. Ọyunnu ọ khian nọ nuẹn. Aro gha mwẹ gbe ghi kuọte yọ, eyọ ne mwẹ uhunmwu afian ba. Ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba ẹre a na tae. Brother. Brother mi, Efadomu. Bo wa, bro. Bo wa. Ọ na sẹ wẹ ọgbẹ mudia. Uwẹ ne yanyan ọba, vbe wa ya yanyan, ọ ni emiẹn. Bọdẹ fe mẹ, wẹ na wẹ mẹ half. Wa zẹ fi mẹ, zẹ imẹ vbe fẹko gbe owa. Ne dia dia ya ha mẹ wẹ ke igue die do. I ma rẹn, I ma miẹn. Wa ya mẹ wẹ ban wẹ die. Brother. Eh? Wa so dẹ. Okikpoba. Kevbe iye wa dee, eke wa ye owẹ khian, khian, khian. Wa ghe go slow. Hold up na vbe deba ẹre. Ẹmwata. Ghe go slow vbe dian, ghe hold up vbe dian. Brother. Ina, de ẹmwẹ ni lo na do tuorre imoto na ye owẹ bilo, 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 bilo. A i wa tuorre vbe Okikpoba, ogho ne ọ rrọọ, emwa na wa sẹ ọmwa ẹre. Emwa ni bun na lẹ, ogho na mu emwa, Ikpoba na mu ne emwa ni bun. Ah! Ne mẹ ne ọ ka khuẹ vbe igue, wẹ mẹ ne ya ye da. Ah! Ne wa rhie ẹkpo mwẹ, ne wa gba iyeke. Tutala wẹ wa viọ yọ. Ena wa tẹsẹ, brother. Ghe, eri wa khuẹ, eri wa khuẹ, eri wa khuẹ. Ma miẹn ẹgbẹzẹ yi nọ rre Bible nẹ, ọghe Noa. Ghẹ ne Osanobua na wẹ ne Noa kakọ. Egbe erosion ni nọ. Wo, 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 wo. Nene zẹ wẹ, o, wẹ khuo, wẹ na miẹn wẹ, egbe ma, amẹ rre egbe. Okpọn. Ẹhẹn. I ma tama na wẹ na viọ iwẹ kpo, na ma kpo iyeke. Then, ẹtọ ma so kekere. I la ru moto ban, moto ni gha tọn. I vbe tuorre ke tie ọmwa sẹ ọmwa na, ma bẹ ovẹn nu, ovẹn na ka ẹre. Ọma. Nene amẹ wẹ da ẹre wa rrọọ. Wa na miẹn wẹ edian, amẹ ma rrọọ edian ẹre. Brother, E geography ma kha vberriọ. Ọnii ebo tie rational rainfall. Ọ rrọọ vbe dian, akhuẹ eke ne ọ rrọọ sẹ, ọ ke vba vbe rrọọ. E NEPA a rrie ukpa, iran rhie evbi eso, iran rhie evbi eso vbe asọn, avan iran rhie vbe the other side. Ọnii rational. Then na mẹ na do deba ẹre na rational. Wẹ ma tie geography ba. Wẹ na tie geographer. Wẹ ye school. Brother, yan ẹ. Wẹ ye school, okay, na do a wu na vbe do na. A kpukpẹ, wa guan pra, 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 pra. Wẹ na tie geography. Brother, ọtẹn mwẹ wo itohan. Wa to, wa ta, wa vẹ gbe, wa yan yan, wa yan yan. Brother, ọghe geography mu oya. Ẹ la wa. Ọma, ọtẹn mwẹ wo fo. Wẹ la wa. Ki fa wo ki mẹ afi ma wẹ fẹ, wẹ sẹ na ko de ade. Wa ni fa wo ni fẹ. Brother, igunya, gu kere nu wẹ, a wo ogho ni mẹ tẹ mu ẹban nọ. Eko wẹ, ihia ẹre ogho ni ma na mu mẹ, u tie okpia mẹ. Wẹ wa fi eki yo, wẹ ki wẹ fi wa fi bu wẹ ye, wẹ guan ya ẹ. Ovọn ka mwẹ, ẹgbẹ ovẹn ye ẹse, ovọn ka mwẹ. Brother, ya ye evbare ne u koro. Uwẹ le. Di fo ẹko ma levba ẹkhẹ mwẹ, ọ si ẹzọ ni ma vbọ. E brother ghẹ a dẹ, ẹ levba ẹkhọ. Ẹ na wa. Epa, ifo ẹko ma na levba ẹre, ọnii ne ọ ma rhie igho evbare ye otọ. Uko ni rhie na. Wa fi eki, fi eki, eki, fi owa de gbo ne wa do aro wa na. Ẹ o, ọna kolo ki a ya yi. Ọna na, wa gua do, mu wo do. Ma gua do, mu wo de ka, kevbe ya ya se, ya ya se. Iyọ bun ru ẹ nọ, ma ka mẹ. Iyobọ ni mẹ ya. Ukpukpẹ wẹ irẹn rhie do. Rẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ do nẹ, ẹ i re ne a gba rẹn ghi ye. Iwu ukpukpẹ wẹ irẹn rhie do, ọ wẹ irẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ do nẹ, ẹ i re ne a gba rẹn ghi ye. Arhọgha vbe ẹgbẹ ghi kuọde yọ, erha ne mwẹ uwan fian ẹgba, ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a gba rre baba ẹre. Ima na tie ẹre dandan. Brother Fumi. Ukpukpẹ. Sir. Ewe mu. I wa rre wa kiko ya dee. N do si ewe, wa ota ẹwa, tota bẹbẹ. A television, wa gore gore wa na. Ewe mu. U ma si enu wa Ukpukpẹ. Ha? Vbene uwẹ ye a? I ma so, ne imẹ vbe khian ru ba ẹre. Ya, ugbo rọ ne khian yo nian, nian ugbo. Ẹ wa ta, ẹ o, mẹ ne wẹ ki gu ya de mẹ kọ ya. Brother, ghe moto kọ, ghe moto kọ de, ghe moto. Ya kata. Ta, ẹ mẹ ta, nian. Ma wẹ mo ta, mẹ no. Ta, mẹ se wẹ mẹ bo wa na kpẹ. Eri mẹ du ẹ mẹ ti bo wa na. Eri mẹ du ẹ, mẹ na ti du wẹ ki gu ya do, ya di Ẹdo a. Urhe yan ne ọ ya si egbe, wa to total television, wa gore gore wa ne ebo ya mu. Fẹko. Wẹ ra wu wẹ. Brother, ọgẹ ma jẹ, ọna wa do mu ya na. A bọ mu wa. Wa do mu. Ma wẹ gbọ to. Wa wu wẹ wọ. Jẹ ibi ẹnẹ wa gu ẹwe. Di ọmọ gba gbọ, wa kuma lọ. Emotional da, brother. Tade, wọn na. Ẹmẹ nọ, ẹmẹ nọ. Igbe kẹlẹ ya ba bo, ọmọ mi, I send you back to your village. Kolukete. So, ọha, ọmọ gba gbọ. Total redemption. Eri mẹ, ni wẹ wa ni. A ni wẹ. You are stupid. No, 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 no. No, no, emotion kọla, emotion kọla, kọla. Mẹ ta ma, ma mu wọrọ. Ya kana ta. Ọmọ, ọmọ, iye mi, ọmọ. Mẹ, uwẹ kọn de wọ na nia, ma mu gba gbọ yeye. Mẹ ta ma, ni a ma wẹ re wẹ sẹ. Ma si wẹ, si enu a, wa mẹ ya wẹ, igue, oghe a, oghe a wu dọ ni. I, wa, igue guan, ẹni ẹguan ma la wẹ, wa ya fẹ mẹ ya gbe wọn. Na fi ma gbo, na fi ma gbo, wa gbo. Mẹ mu dọ hia gbo. Bẹjọ mo te bo wa gbo wa, bẹjọ, bẹjọ. Wẹ ni gọnọ fi mẹ Sapele Road, ni a wa gbo wọ ni. Ba vbe fi. Omudia ya di. Igho. Do moto mu nẹ. Ni igho na mu wẹ, igho ni rẹn a guan. Wa rẹn, wa rẹn bẹbẹbẹ. U ma si egbe, ukpẹ. U ma si egbe. Ere wẹ a wẹ egbe. Igho, igho ne wẹ, ne wẹ a dẹ to. U sẹ ne u ma si egbe, ukpẹ. Ma wẹ, ma fi ọda egbe. Ẹ ma khian guan mẹ. But ọ khẹke miẹn ọmwa vbe ya rria, ọ vbe a gbe egbe. Ghi moto gbe nẹ. Wa ke bọrọ ya ghẹ. Ọ tẹ vbe moto wẹ, a tẹ vbe iro wẹ. Brother, wa lọ ma wa na o. Not wẹ a vbe ghe ne ọ gbe egbe wa na sef. Ke a ya dee ne ọ wa sotọ na. Ọkpa khian die owa na ya ma ẹvbo. Amẹ ne ọ mẹ dẹ gbe igho na bẹghe wo khian kpa. Ukpukpẹ wẹ irẹn rhie Ẹdo, rẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn mwẹ ọ ghi sẹ Ẹdo nẹ, ẹre vbe na gba khian rẹn ghi ye. Iwu ukpukpẹ wẹ irẹn rhie Ẹdo, ọ wẹ irẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn mwẹ ọ ghi sẹ Ẹdo nian, ẹre vbe na gba khian rẹn ghi ye. Aro gha vbe egbe ghi kpọte yọ, erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afian ba, ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba ẹre a na tae. Aro gha vbe egbe ghi kpọte yọ, erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afian ba, ma miẹn ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba ẹre a na tae. Utu ọmọ kẹkan, igho ẹro, a do rrie. Ha? Igho do nọ mwẹ. Ukpoto mwẹ didididi. Igho wẹ rhunmwuda ẹre. Igho do nọ, uwẹ wẹ ne a wa ya vbe ukẹghẹ ne iran dee. I ye ugbo, I ye ogo, I mwẹ kọbọ, I mwẹ ekpini, vbe a ghi na miẹn igho na mwẹ? Wẹ duẹ ki? Ha? I wẹ fẹfẹ ki, mẹ ghi iran do. Ha? Ọ wẹ wa do a suẹn vbe na sua ba. Ha? Egbe, wẹ mẹ, egbe vbe wẹ mẹ. Na mẹ, ọ viọ ọmọ mwẹ vbe okhin. Mẹ ma nọ wẹ igho, ma ru iyobọ mẹ, do ma vbe nọ khian ru iyobọ mẹ. Ẹ, madam, ne I khama wẹ, vbene mẹ ọmọ, emwa mwẹ ni koko. Ye te ivbi akoko wẹ koko ivbo ẹ. Mẹ hia sẹ amẹ ne ọ ta. Mẹ hia sẹ. Ẹhẹ. Mẹ gha miẹn nene igho ne uwẹ kha na, I na miẹn ne ọ rhie igho mẹ. Ya duẹ ki. U ya kọ ekina mu mi igho ne u ya suẹn a duẹ ki. Ya mu mi igho ne u ya duẹ ki. I wa sẹ ọrọ ni, ọ dian wu. Emọ rẹ koko gẹ, yo kpa koko, ọ duẹ ki, ọ koko emọ ni. Ọ wẹ wa do a sẹ vbe na sua ba wan na. Egbe wẹ wẹ. Ẹ wẹ mẹ vbe hia. Ọma. Pade mune, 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 mune. Iyẹn lahọ, lahọ. Ka vbe rhie ọghẹe na mẹ nẹ. Ẹ ya rhie igho na nuẹn. U ya gu ẹke ọkpa ya suẹn a do, ya gu ẹke ya mu mi igho. Ẹ to ya vbe sẹ o. Wẹ ya gu ẹke igho, wẹ ẹke na mu mi igho, ya do ẹke, ya suẹn ẹke ne uwa do. Vbe wẹ gha dẹdẹ ọvbe, ya be wẹ ya lẹ. Tama wẹ na. Ya. Ẹdọvbe wa gha rre ya be, na miẹn wẹ ya be wẹ ya lẹ. Wa tama wẹ na sẹ, ya gu ẹke ọkpa mu obọ ne uwa do. Wẹ sẹ nẹ, wẹ sẹ dẹ. Uwẹ iran do. Iran ru owa. Iran ru owa ne uwa khian. Wa wo vbe kẹmwẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Wẹ so ni wẹ so ya so ama ni. Wẹ mẹ wẹ wọ. Mẹ tobọ ya ba sẹ fi. A ba ya so ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Wẹ so, so ghi la vbọ. Ha? Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, wa do a nọ mwẹ igho. Ne wẹ gbe wọ e. Ha? A wẹ mọ gbọ tẹ mwẹ a. Mọ gbọ tẹ mwẹ a. Am I the killer of my brother death? Mọ gbẹ a. Several times, several times. Igho, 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 ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Ẹ la mwa o. Wẹ wo gate man. Gate man, ya ugbe ghe okhọ tẹmwẹ na. Ọ ye la mwa na, ha? Igho ikhian rrie uki, agba ikhian rrie nẹ. Rhunmwuda wẹ vbe khin sef. Wẹ a vbe rra. Wẹ na baba. Wẹ ni kha na. Wẹ ni ya nia. Asa gha wa kpọ. Ne u ya kiko kẹrẹ ra dee. Evbavba ẹre, ẹ wẹ ye emwa na. I ma te wẹ ke igue ya do rre evbavba. Vbene u ya ma wa agbọn, ẹ te wẹ rre ba. Ọbọ na nian, ọtẹn mwẹ. Wa yo ne uwẹ ru wọ na. Mẹ. Brother, ọta na, mẹ ọ khẹke ne ọ nọ wẹ ne I khian ru. Ha? Wẹ? Mẹ ọ khẹke ne ọ nọ wẹ nian. Ọghe evbare ne a gba ọmwa kan na, inu evbare, ọmwa ne ọ vbe rri evbare, ọ ma mwa kun gualọ ni. Mẹ ọ khẹke ne ọ nọ wẹ. Ama. Wẹ ọ tie mwẹ a die do. Wẹ ọ khẹke ne ọ tama mwẹ nian ru. Ama, ẹ gui ọtẹn mwẹ. Vbe ẹmwẹ ni sọnnọ. Ọtẹn mwẹ, zẹ vbe ẹmwẹ ne uwẹ guan, vbe ọ ghi mẹ vbọ? Rhunmwuda ne ọ rre mọ ne imẹ ne uwẹ te ruẹ, ne imẹ ne uwẹ ke igue rre ba, ne uwẹ do wẹ vbe Ẹdo. Ọ ma gberra ẹmwẹ carpentry work. Sokpan ẹghẹ ne ọ khian ye ẹvbo nọ. Ka. Carpentry work. Eye, brother. Ah, vbe a ru ẹ, brother, ọtẹn iye mwẹ khin, vbe a ru. Vbe a ru ne u na ho ni de vbe odukhunmwu ni wu. Ah, ọ ma mwẹ ọtẹn mwẹ na na. Ewe ọ vbe rrọọ, ne ọ na ya ye ọmwa rhie asigho, ya wu nẹ ba ni a zọlọ vbe koko. Brother, vbe a ru. Ẹ ma ọ wu na ni. Iwinna ye wa vuọn Ẹdo ya fẹ, I ya hin odukhunmwu emọ kiki. Ẹ ma wẹ iwinna ni. Emwa ne ọ wẹ ni, U miẹn ebọ vbene imẹ ye vbọ. Ah, brother, mẹ miẹn iwinna kpa rrie, mẹ iwinna hia ne ọ wa vuọn Ẹdo, iwinna kiọkhọe kiọkhọe. Ẹ, ma tẹn mwẹ, wẹ mẹ, wa ru wẹ ru wẹ na nia. Da, de nọ na wẹ, uwa wa rinmwian mwẹ ye emwi ne u tama mwẹ na. Ẹ gui ọtẹn mwẹ, vbe ẹmwẹ ni sọnnọ. Iwinna ne ọ lele mwẹ kẹ emwi rre, ọ khẹke ne I te ru. Ẹmwata, wẹ na hu iwinna? Igho nọ. E driving, e tuketuke wa mobọ nọ. Ọnii wa rre mwẹ isẹgin. Okpukpẹ. Sa. Wẹ gua drive ya? Iye, iye mwẹ ma tama wẹ. Iya. A wẹ ko mẹ ke fi moto. Anya ba, bi, wa biẹ mwẹ. Imẹ drive ladian, eri iye mwẹ wẹ wa ya ladian. Eri a wẹ wa ya ladian. Ayi ye ya ghe mi yọ gualọ otọ ya na wẹ e bus fi ladian. Ẹ wẹ na drive. Etuketuke, ẹ i fi trailer, ẹ i fi car ma wa wa ni, etuketuke. Ẹ wẹ gualọ. Wẹ na ghẹ, wẹ tama ẹre tẹmwẹ. Afa vbe u do a good drive. So, ẹ ma rre evba ye. Ẹ la ọ, ọtẹn la ọ. Emọ ya de bus nu, ẹ si bus wu ya fi. Brother, wẹ se. Wẹ ya wu na. Wẹ se, brother. Ẹ wu wẹ se. Wa wu ya balance nẹ. Brother. Then ọ gọ tẹn nọ. Ọtẹn rre bus na fi, ọtẹn rre transport. Amọ wa kun balance mẹ. Ya balance ọghe ẹgbẹkere. Family price. Family wetin? Oye na giagia igho. As you train me. Ọtẹn mwẹ, ọmọ na balance mẹ, wẹ ti serious ye he, u khian balance mẹ. La, na wẹ family planning. U khian balance mẹ. Brother, ya serious la. Tama wẹ nẹ. Brother me. Brother me. Iwu kpokpo ẹvbo irẹn rhie do, ọ wẹ irẹn khian ya gualọ igho, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ do nian, ere na kpa gha ghẹ ghi ye, aro gha vbe kpe ghi wọ Jisọs. Erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afianma, ẹmwẹ na wẹ ne Baba rẹ họn, a kha rre Baba ẹre a na tae, aro gha vbe kpe ghi wọ Jisọs. Erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afianma, ma miẹn ẹmwẹ na wẹ ne Baba rẹ họn, a kha rre Baba ẹre a na tae. A ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ wa kọ ginyan, sokpan ne ọ gha mwẹ unu, vbene ọ khian ya guẹ. Mummy, ka vbe khuẹnrẹn ima nẹ na. Bọe ka vbe khuẹnrẹn uwa nẹ. Wa sunu, wa do. Mummy, ma khian gbe test vbe school, so ọmwa handout ni, lecturer wẹ ne ima dẹ. Igho egbe ima, ọ sẹ ma na dẹ ma do rhie igho. Handout. Last week mẹ vbe rhie igho gie uwa vbe school wa na na. Ọkhọkhọ nọ ekọn ọkhọ, wa ma igho ni san balọ ẹ. Mummy, school nọ na lu igho. Ẹmwata. Ọvbokhan. Ẹmwẹ ne ọ diọn tama imẹ na nia, ẹmwata nọ. Ẹ tu wa vbe kun odẹ nia. Mummy, ẹmwata nọ, ọ ghe, ẹmwata nọ. Ẹmwata. Ẹ, ọ ma trust mwẹ na, ọ rẹn wẹ I tuo. Gie mwẹ vbe u tuo ghe. A tuo wẹ, uwa wia a tuo wa good morning, ta ya rhulẹ ghẹ ogo. Ughọ e. Ẹ o, wẹ ne wa zọ nọ na karria vbe odọ bu mẹ a die owa. U na wa hẹ ẹwẹn ye ovẹn na ni khian gbe khian. Mummy, ima na i jọ vbe na, wẹ wẹ ne imẹ ya look sexy. E sexy. I tama ẹre, ọ khian jẹ kpa wa ban. Ama. Ekhue mu wẹ, wẹ mẹ ne uwẹ ye nian. Ama, wẹ ya yi wẹ la class nian. Wo khan. Ẹ i gbe agia vbe iyuẹ ya gbe vbe school nian. Te ẹmwata tama mwẹ. Mummy, ọ la class. Da wẹ ọkpa, ẹ i te vbe trust, du vbe fi werriẹ ma rẹn. Ẹ o, ma fi werriẹ la class. Mummy, mẹ to ghe na. Ọma, Osa u na nẹ. Wa rrie owa. Mama, the mama. Mummy, hello. A su owa gua, wa nọ shẹ, wa je na. Ughian. Ya ye vbe na na ta ka lode, ebi ba tiọn nọ rọ. Uvie gede go viọ ye owẹ. Aro gha vbe kpe ghi kpọte yọ, erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afianma, ẹmwẹ na wẹ ne Baba rẹ họn, a kha rre Baba ẹre a na tae. Aro gha vbe kpe ghi kpọte yọ, erriọ ne ẹmwẹ uhunmwu afianma, ma miẹn ẹmwẹ na wẹ ne Baba rẹ họn, a kha rre Baba ẹre a na tae. Sir, sir, now, egbe rọ mu ẹwẹ na bia. Along, along, anywhere you drop, 50 naira. Amẹ na wa rọ ban is 100K. 100H. Joshua, Joshua, along, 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 along. Hey, where you, where you? Hey, match. Joshua, Joshua, come passenger for me. Ẹ ti do kuma na, Osanobua ne u ya mẹ rrọọ vbe na. Na 2H. 200. Along, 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 along. Along, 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 along. Obo mudia ghe shadow, shadow mudia we do odo. Zaza, allow egbe, wọ yan motor na. Ọmọ ẹwẹn na si na. Oga, come move this motor na. Abeg, I no dey work again. Oga, I no dey work. Epa, we japa. Oga, come move this motor na. Hey, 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 no talk to me anyhow. Abeg, no, no, come down, come down. Come down, come down. I no dey work again. Epa, we japa na. You dey mad? You go na, you na pay driver. Abeg, where you conductor when you told I no dey work again. You be stupid driver. I useless. Useless passenger, useless conductor, go. Sister, oh, me passenger no. For me to carry mad people, him move. Osanobua ya mi da. Me I teach you where na me do agbo ma. He only move where I ko ya ni. Wetin no matter we me do la una. E we ya me for mu yo la. See, auntie, you see, you have to know me better. Epe. Egbo na name. Even you say na. You know, you say, oh, no, no, I'm not a driver. If you want to monitor a bus driver, me, I do go there. Try and see. Hey, Osanobua da vbe khian. I mẹ lele moto. Just try and see. Anyway, tell me. Mama, let me let you. Ọya, mi òyìnbó. Ya, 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 mi òyìnbó. Ya, mi òyìnbó. Ya, mi òyìnbó. Ẹgui, ẹgui, uhunmwu dan mu khian, uhunmwu dan nọ. Take it, take it, take it, take it. Ihan, uhunmwu dan nọ, conductor na. Wa ya o. Ne imẹ ya gbe igho yo gbe igho rre. Wa ya. Rhunmwuda, a ghi miẹn ne ọ ghi ru yo gbe igho ne ọmwa. A miẹn ne ọ wẹ lare do rhie ghi ya nu, a ma wẹ te ọ rhie nu imomo. Ẹnẹ ye ko yọ na manage. Ọ wẹ ma, ọ ghi mẹ, I na ya tuẹ, I na miẹn ovbi ọmọ mwẹ, te a wa mwẹ, wẹ na wa mwẹ ya wu, sẹ kha mwẹ. I kutubu, I kun ọ, I mwẹ igho. Ẹ na wẹ ya yin mwẹ, I ba sẹ evba, oya ni khin. Ẹmwata. Ẹmwẹ ọkpa rẹ ọ ma gie tama mwẹ. Vbene I sẹ kha mwẹ owa ẹ. Vbene obọ ne khuẹn khin ẹ. Vbene ẹmwẹ fo unu ẹ. I ghi tabo ya mu, vbene I ya ta, ọ ru ya mu mwẹ. Ọni sẹ, vbe ọ ghi mẹ vbọ, mẹ ma tie ọnii oya o. Te ọ wẹ ne u khuikian vbe unu wẹ. Ọ wẹ ne u ya wegbe obọ rhunmwuda ne ọ gbe ọmwa kẹn fe, odi wegbe ọ gie ma mwa. I ma tie ọnii oya yeye. Osanobua na vbe wẹ ẹdẹ na khuẹ, a na vbe gbe ebe gu isan rre ọtiẹn re, de unu ne ọ ta yo vbe ta rre. Mẹ ma tie ọnii oya yeye. Vbe a ghi ya wegbe obọ hẹ nian, vbe a ghi ya wegbe obọ hẹ nian. Ehe. Na mu na digi, na mu na wa digi. I gele a zọ ẹvbo iro, I na wẹ I gha do khama ruẹ vbe owa. Ọmwa ogieva mwẹ ọkpa ne ọ wa vbe tama mwẹ, ọ wẹ ọmwẹ ke ne a na mu ọmọ igho. Igho na ya suẹn ẹki, usugbe igho a i wa mu ne ọmwa, u ya do ẹki, ẹfe i sakua. Ẹn. Iran wa mu ne ọmwa vberriọ. Ẹn. Iran wa mu igho nuẹn vberriọ. Evberriọ wa. Iran vbe si ọmwa lokpẹ sin. Yeye. Iran vbe si ọmwa lokpẹ mila. Ẹn, ẹn. A wa rhie igho ni unu, wa ya do ẹki egbe wa fu ẹre sẹ. Iye mwẹ, a ghi ya miẹn nẹ, a ghi ya miẹn nẹ ọsẹ. Ẹn, ma i mu egbe nẹ. Igie na tie ẹre, ma do a khian, ọ rhie ima rrie evba. Sokpan iwẹ ni wa ya A i mu egbe nẹ, ya khian, ya khian, ya khian. Wẹ gri, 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 gri. Ziengbe, ọ wẹ next week, uza nọ dee, ọ wẹ iran tie ye ẹvbo. Ọ baba na ma gba nẹ. Wẹ ma na rere kpa ma nẹ, uza nọ dee, ọ ku wẹ. Ọ gele mu igho mẹ. Ẹhẹn. I ya suẹn ẹki. Ẹghẹ ne ovbi ọmọ mwẹ nene uhunmwu dan ni. Ne ọ kegedegede du wan, ọ du rẹn wẹ, obọ ma gbe mwẹ. Ọ do obọ ma gbe mwẹ, wẹ nọ wẹ. Iyẹn, ẹ i tie ẹbọ. Vbe ọ rhirhi a ye, obiẹ ye evba ni nẹ. Ma ni ta na. Ẹ worry, next week. Ẹ o, ẹ o, ẹgboko, ẹgboko ni a kẹ, wẹ ni zẹ gbe tama wẹ. Wẹ sẹ. Uwu iran do. Ẹ yo, iyo. Ẹ o, iyo. Ẹdẹ gbe mẹ iye na. Ka uwu iran do. Iran zẹ kpẹ. Ọgbọn ẹre wẹ ne ukpukpẹ ya kpa kẹ ẹghẹ ne iran di. I ma werriegbe rẹn mu, I ma rẹn vbene ọ khian rẹn, I ma rẹn, I ma rẹn mu ẹn, I ma rẹn gbe, orhunmwu ma sotọ, orhunmwu ma sotọ. Wẹ ghi vbe tie vbe uwa ya, wẹ vbe tie. Ya tie ẹre, ya ya tie ẹre. Emwi ọkpa ne iran ya tie ẹre. I ma rẹn do mwẹ phone ne iran ya ti tie ẹre, I ma rẹn, I ma rẹn. Ọ ke kpa na khama mwẹ wẹ, iran tie erha mwẹ, iran tie erha mwẹ. Ọghe erha mwẹ ya gu mwẹ guan. Kẹghe emwi wa dee, ukpẹ ma vbe kha wẹ ne irẹn vbe tie vbe, imẹ emwi ne ọ sunu, de egbe na rẹn nian, emwi ne ọ sunu, vbene ọ ye vbe Ẹdo ne ọ ye nian, I ma rẹn emwi ne ọ ye. I ma rẹn emwi ne ọ sunu dẹ, egbe wa wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Wẹ judge ighẹ irẹn ma miẹn mẹ vbe uwẹ nẹ, irẹn miẹn mẹ vbe uwẹ nẹ. Ẹ, to orhiọn mwẹ kẹlẹ wẹ egbe khama mwẹ wẹ ọ miẹn miẹn mwẹ nẹ, de ne ọ miẹn miẹn mwẹ nẹ, ọ miẹn miẹn mwẹ nẹ. Uwẹ ne erhunmwu ne ọ gele miẹn mwẹ vbene ọ gele ye na. Ọ miẹn miẹn mwẹ nẹ, I ta ẹmwẹ ọnii yọ mwẹ, I ta yọ mwẹ. Gbe dọkpa dọkpa ọrre, ọrre, wọn ghẹ viẹ. Ọrre, ẹ i viẹ. Ni ghẹ i viẹ, ni ghẹ i viẹ. Ẹ i viẹ, ọnii sẹ wọn. Ni ghẹ i viẹ, ni ghẹ i viẹ. Ọrre. Avbe ighẹ, ọ ma na vbe rre, ẹdugbo rre evba nuẹn na, ẹdugbo rre evba nuẹn. Ẹ i te ẹmwẹ ẹdugbo yọ mwẹ, ẹ i ya khama, ẹ i gha te ẹmwẹ okpia ni yọ mwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ. Ukpukpu orhiọn mwẹ, mu orhiọn ya wẹ ẹmwẹ, orhiọn mwẹ ya. Ẹ ya wẹ ẹmwẹ, erriọ mẹ vbe irẹn vbe wẹ ẹmwẹ vberriọ nii. Mẹ wẹ ẹmwẹ ẹdugbo, mẹ ọnii wẹ ọmwa ẹdugbo. I ka tama wẹ, avbe ikebe ne I fi owa ni rre Ẹdo nii, iran miẹn wẹ ẹre. I te ni, wẹ ne ọ khẹke ne ọ vbe a mu imọrọ sotọ ghe emwi ne u ta yọ, ghe emwi ne u ta yọ, ta yọ. I te ni yọ mwẹ. Ukpukpẹ. Ukpukpẹ, kene u rhirhi gha ye, kene u rhirhi gha ye. Ha. E tie ẹbọ nẹ, e tie ẹbọ nẹ, e tie ẹbọ nẹ. Ma tie ẹbọ nẹ. Ukpukpẹ. Sir. Mẹ ọ tie wẹ rre zẹ vbe otọ ne ima gba guan. Rhunmwuda emwi ne uwẹ ru mẹ na, ọmwa vbe na try. Eghan, ọmwa vbe na mu mẹ, ọmwa ni na mu mẹ. Iran ọmwa ni na try, I will deal with that person. Ukpukpẹ. Sir. E boss yi dẹ mu nẹ for 2 weeks now. U ma balance mẹ. Wẹ na ye vberriọ, Ukpukpẹ. Epa, wẹ ya guan na, ye na miẹn wẹ ma vbe ne Ẹdo na ye. Suppose know. Huh? Ukpukpẹ, vbe tan ye, vbe do ye. Iwinna wa vbe, iwinna wa lọghọ. Ọmwa ne iran la imọto ẹre. Levba sẹ evba nii, eso a vbe la ọ, iran ho ne iran sa. I wa vbe si iran let go like that. Iya, Ukpukpẹ, imọto, ọghe mẹ, ẹmẹ dẹ mu ne uwẹ a? Pa ma te keke wẹ a guan ẹmwẹ boss na vberriọ nii, u dọ ẹmẹ nọ, u dọ ẹmẹ nọ. Mẹ ya ne uwẹ a? Mẹ, the dash with the car, mẹ ya nu a ni boss, mẹ ya nu a. Wẹ wa te imọto mẹ, wa ye obọ gbe wẹ, wẹ wa te imọto mẹ. Ẹ te uwẹ dọ ẹre ne mẹ, control na bun gbe nian. Ah. I dẹ mu ne wẹ, wa balance gun wẹ every day. De what na see am for 2 days, for 2 weeks. Ma balance mẹ. E ma, ọmọ kan ne wẹ imọto ni wọ ye. Epa, do lọghọ gbe. Eso a la nene imọto, iran ho ne iran sa. Iran wa tian mwẹ, tian mwẹ, tian mwẹ. Tian mwẹ wa wan mwẹ ọvan. A ma khe bus driver. Wa ye mosi mosi, asọn boy, asọn boy. Iran wa wan mwẹ ọvan. Ẹhẹn. A le erhunmwu mẹ. Ọmwa ne ọ le erhunmwu ne ọmwa vberriọ nii, a vbe miẹn igho. Ọmwa ni, ẹ hun dan nọ. Katekate ikhuo ni rrọọ, wa tian mwẹ. Esian ni iran khian nian. Epa, ya mwẹ khian oghian vbe Ẹdo. Ukpukpẹ. Sir. Ọmọ na gbe ọmọ ruẹ hiehie. Epa. Ọmọ na gbe ọmọ ota ke ruẹ. O ma serious hiehie. Epa, I serious vbe na serious. Ukpukpẹ. Sir. Ọmọ na, so lọ kpa ni, zẹ vbe ọtẹn. U gha si igho mwẹ koko, u gha rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ ma na rhie igho mwẹ mẹ, ọtẹn mwẹ. A i rhie transport. Yeye, ma rhie igho mwẹ mẹ, boss ya igho rre, boss ni, boss ni. Imọto mẹ! Igho kere, I will send back to your village. Eba, bra, igbọdẹn. Ah, ah? Imọto mẹ. Dedede ni khian ya mu ni biẹ kikpo ni. Okpo. Ukpẹ, wa tie okpo. Passenger nọ mẹ hẹ nọ. Ẹ khama wẹ nẹ, sorry or no sorry. If you dey, 1 week, 1 week, ma pay me. Yeah, 1 week. Avbe okpo ni vbe ya. Avbe okpo ni vbe ya wẹ. Ẹ ya mu avbe okpo mwẹ. Ukpukpa imoto, igho di imoto nuẹn. De u ya wu ni gbe a gia khian, wa tie akpo. U miẹn igho, u ye rria miẹn igho. Wa yi igue. Ọ ma. Vbe mẹ khian, ma sẹ egbe sa wa ye lala, ba mwẹ imoto na. Emwi da mwẹ. Ọ do a te imoto mwẹ, imoto mwẹ, imoto mwẹ. Imoto mwẹ. Ọ ma wa de te test ne Mister Harmony iran set vbe last week. E to set ẹ. Hey, e test. Ebu wẹ a do nọ, da e test na gbẹnnẹ, ebu wẹ a do nọ, do ye set ẹ. Wa ke gbẹn mwẹ. Ah, wa vbe wọ na gbe vbọ. Ọ die ma expect wa sẹtin wọ nọ na ye ye. Oh, jeez, I'm tired. Hey, wẹ ghe mẹ ghe gẹ na, e mẹ gi wọ wan. Oh, Jesus. Ah, egbe te wọ mẹ dede. Brother, ukpẹdẹ I wa jẹ daddy ke gualọ. U ma rrie owa. Erha gualọ wẹ? Ẹhẹn nọ. Ẹ i ye mọmọ nian. Iwinna change, ọ si ẹre ne ima na rre. Brother, ọnii ẹ zẹ wẹ ma na rrie owa. Mẹ te do tama rẹn wẹ, iwinna change. Odi ne ọ gọ khian rre. Mẹ, gbọ rẹ vbe ọghe. Ọghe ne rre egbe. Ma share at least, ọ rre khama wẹ iwinna change. Wẹ Ọ na sẹ wẹ ọgbẹ mudia. Uwẹ ne yanyan ọba, vbe uwa ya yanyan, ọnii emiẹn. Iwa na. Bọdẹ fe mẹ, wẹ na wẹ mẹ hafa. Epa wiẹ. Iwinna sọn na duty ba ẹre. Ọsẹ. Brother, dede ne u vbe ke suẹn wẹ ne iwinna sọn yi. Ọvbokhan khin, ma rẹn ne iwinna sọn mẹ. Driver sẹ ekpe ne ọ vbe a mu emwa ni wegbe. Avbe ọbo ne ọ ya wa sọn. Ẹhẹn, iran khian wa sọn, iran do buku mwẹ mu iran rrie Eziọkha, avbe ada vbe ya, avbe azẹn vbe rrie, iran vbe do buku mwẹ mu iran khian. Brother, vbe kpe nẹ. Brother, vbe to ghe. Erha wa mu uwu ya kene. Inu ma wa zẹ yo, wẹ, ma sẹ. Brother. Brother, vbe to ghe. Giẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Avbe biegbe. Hey! Brother nẹ o, ẹmwata wẹ tama imẹ na wẹ, ukpẹ gele ye obọ vbe. Adobọ. Eh? I, enu wẹ a gu imẹ ghọghọ. Werriegbe nọ mwẹ, de ẹmwata mẹ tama uwẹ na wẹ, ukpẹ rre okhuo vbe mẹ do. Evbu usọ vbe owa ighọghọ ẹre ọ sunu vbe ọ ghi mẹ na. Mẹ nian, mẹ ọ khian ghi do rhie Imose. Ugbẹn vbe okpukpẹ ghi rhie okhuo vbe ne mẹ do. Ẹ mẹ ọ khian rhie Imose. Oyin Imose to wan. Eh? Vbene ọ ru lele ukpukpẹ sẹ, ukpẹ na ye si a re, ọ na ya rhie okhuo vbe vbe do. Eko mẹ. Oya ma. Adobọ. Eh? Wọ ma gbo. Enu wẹ a gu imẹ ghọghọ. Wẹ Imose ghi sẹ ọmọ obọ. Wa tẹ mwẹ, erriọ Imose rhie ya lele ukpukpẹ, vbene ọ ru lele ẹsẹ. Ọnii a ta na. Ẹmwẹ na ne u ta na, wa ya kha. Adobọ, mu ọnii ya ẹmwẹ rre. Obọ na, mita si rre obọ na. Mudia nẹ o. Mẹ ọ khian ghi do rhie Imose dobọ mẹ. Ẹhẹn. Ẹvbo usọ vbe owa. Eba rẹn kene u gbere. Okay. Mudia nẹ, ẹmwẹ na ne uwẹ ta rre na, uwẹ ya họn rẹn. Adobọ tama uwẹ wẹ, ukpukpẹ rhie okhuo vbe vbe do. A khama ruẹn. Adobọ, ọmọ na mu owo mẹ vbene u gere. Ahianmwẹ ne ọ rre owa ọ ta ma ruẹ. Ahianmwẹ ne ọ rre owa ta ma ruẹ. Hey, Osanobua, la wo wo, burre, te ọ sẹ mwẹ ẹmwẹ na. Ọ wa wa yan mwẹ vbe gu ye guan, wẹ vbe miẹn egbọ na dẹ mwẹ do wa. Adobọ. Eh? Wọ mwẹ mwẹ. Ọ ma, ẹ mwẹ wẹ. Emwi ọkpa ni wa miẹn evba, ọre nọ wẹ, ivbi Ẹdo ka ya ẹkpitan wẹ, a wẹ na ye vbene oghọghọ ya rre ọmwa ẹko ya ghọghọ. Agbọn wẹ te ọmwa mwẹ mwẹ. U mwẹ mwẹ ọse mwẹ, u mwẹ mwẹ, u wẹ mwẹ mwẹ na. U gua mu ọgua, u gua mu unu, a ya gbe ya fi obọ yọ, u fi obọ yọ. Emwẹ mwẹ na. By 12. Where you see? I si emoto jo na, wẹ wẹ ma fi emoto ni khian ẹdẹdọ, engine vbe steady na de fua vbọ. So, avbe mechanic ọre gba la tota emoto, ma na ya wẹ ma ru sin. Okay, wẹ fo nene. Ẹvbo, ma wẹ fo. Wẹ do wo wa. Wẹ ne I rhie igho kherhe rre, ọ si ẹre na bu wẹ a de na de emwi ototọ steady. Ọlọghun rhie igho rre na ya dọ yọ. Wẹ ma rhie igho nẹ? Ẹvbo, igho gbe mẹ. Ẹ? Igho gbe mẹ? Rhie nẹ vbe bank. Ẹ, avbe miẹn igho vbe bank a? Mẹ ma igho vbe bank. Mẹ ma miẹn igho vbe bank dẹ. So, avbe igho ne uwẹ do viọ vbe imẹ kẹ mwẹ a dee, ne ọ zẹ igho ma gba. Ọ ma miẹn rhie nẹ vbọ ni? Ẹ o, epa. Ya rre gie vbe bank. Ẹ, epa, mẹ mu igho ne u rhie mẹ ni da gie ẹghẹ vbe kẹ, I ye kpo wẹ, I tama wẹ, I da wẹ vberriọ. Epa, fi sa wẹ mẹ. Sa wẹ. U zagha erha mu gu sa wẹ. Ẹ o. Wa bẹ ma rhie, wa bẹ nu ma rhie ra. Pa wẹ ọkpa rre evba. U ma vbe ya bẹghe, u gele rua o. U ma bẹ ma tota emwa na. Ẹgbẹ ma u gele ma, u ma vbe iyeke. Ya dọlọ moto, ya dọlọ fo na dee. Pa, rhie nene igho rre ne I rhie gie na zẹ gie, wẹ ma mwẹ trip ne ima yo vbe ọ zẹ kpẹ. De uwẹ mẹ miẹn obọ ya yo ne imẹ vbe na khian. A yan moto. Ọ wẹ. A ma wẹ na fi moto ẹ. Ne ọ ma mwẹ wan ye orukhọ na, vbene uwa vbe a gbere, iba ya ba. I, vbe mẹ ya fi rọ, oghẹ ya fi rọ. Ogun gha gu ẹvbo agbọn. Ghe, uwa ye ko wọ wa o. Ẹ gbi lẹmwa, ọ ma dọlọ moto fo na, ẹ lẹmwa. Ọbẹ mwẹ rre meeting na, meeting na ko do ma do a disturb mwẹ. Ọ te fian okpẹ, ọ te fian osi na. Mẹ gha miẹn wẹẹ, mẹ ọ ya mu ẹki gbe a rre. Mẹ a miẹn wẹẹ fian ọnrẹn wẹẹ mẹ ya gbe ẹre. Ya vbe khama wẹẹ mẹ ọ ka wa ye do khin, mẹ ọ ka sẹ do khin. I will make sure wetin we dey now, I will turn it back. Ìyẹn mo ń fún ọ gbẹmí. Ọre vbe nodẹ, vbene ọ wa rre, wa vbe ya kpa, vbene ọ wa ya kpa, you no understand. Wa bẹghe ọ na vbe kpa. Okay. Daddy, what's up? Ọga ni that boy. That boy is a bad boy. Emwi dan ọre nọ. Daddy, what? Emwi dan. Do you know where imoto mẹ dẹ mu ne boy ni kẹ ro ade, emwi na tie 1 naira. Boy ni mẹ rre gun, mẹ rre gun. Imẹ miẹn obọ ẹn. Ọ ye imoto wa gu gene gbe. As if wẹ mẹ ya nẹ, mẹ wa dẹ mu ne ọ ya wẹ ne gbe. Ọni ma vbọ. That's so bad. Ọni ma vbọ. But, Daddy, ọtẹn brother hin na, ọtẹn ne hin. Na so what? Ọ na mu ya bọ. Ẹki ne ọ na vbe gbe orọ, ne imẹ na put ẹre through that. Ne I ya bọ. Ọtẹn mwẹ ne yo dẹ, igho ke mẹ na miẹn igho dẹ, ọ wa igho ni mẹ, ọ wa useless ya. Daddy, ma kha vbe yọ. Ma kha vbe yọ. Rhunmwuda ni, mẹ si aro, ani go sa, ẹ miẹn aro sẹ. Vbe ya ru already, mẹ call ye khama iye nẹ wẹ, ẹ a nọ mẹ ẹguẹ a di gbe, da mọ do yẹ. I make plan already. Mẹ a wẹ. But Daddy. You go and talk daddy, well, daddy. Wẹ, daddy, ah. Wẹ, wẹ, daddy, boy, a kpe ẹbọ mẹ a dee. A kpe ẹbọ mẹ a dee. Mẹ ya kpe ẹbọ mẹ a. Rhunmwuda ẹbọ ye sẹ Musa. Azẹ nọ. Oh, Ya gbe gbese. Gbe gbese. La, ma ku yo. Ma ku, wa ku wa la wa yan. Eke wẹ sẹ ke ọra mwẹ, uwa park ya fẹ, uwa pa ukpa wa mwẹ. Epa, epa, listen to me. Hey. Ẹ ya nuwa. Wẹ? Imẹ rre do viọ mwẹ. Okay. Epa, I don do o. Epa, sẹ o. I rre do viọ mwẹ. Be mi ni. Ẹhẹn. Saba gun do wu sẹ. Wẹ te khu imẹ, imẹ rre do viọ mwẹ. Ẹ, u rre do viọ mwẹ. Owa agbọn na hia. Wa gha, kpokpo wa gha. Ẹ, nene owa na ye na okhogbo na, nọ na okoni na. Ẹ, u mẹ te yan. E plan owa nọ ni mọ ni mẹ drọ, ya mu ẹ ma wẹ. U wa lo vbe lele otọ mẹ. Ugbẹ, mẹ, uko mẹ bọ. Wẹ mu, wẹ mu uko mẹ bọ na, uwẹ ko la wa. Papa, ọdẹ gun ẹgbẹ la wa. La wa, u fi ewe ko ni re. Papa, ọdẹ gun ẹ la wa. La wa, la wa, la wa, la wa, la wa. O wa na. Wa, èmi ya fẹ, wa pack ẹ. O wa na. Pack everything. A khian ma nọ kpẹrẹ ọvo. Ugbẹghe agbọn khian ma mwẹ nian, u mu wahala, u mu rre. Agbọn khian ma wẹ, ẹ ma gba, ẹ ma gbọn khian ma wẹ. Papa, ọdẹ gun ẹ viẹ mi. Wẹ la wa nian, ah. Wẹ gbẹ, ọdẹ gun ẹ viẹ mi. You go in now, go in. Ah. La wa, la wa, la wa, la wa. Pack everything. Down. Wa mẹ ba dẹ. Eh. Family u down. Ẹ kere. Ẹgbẹ dan. Ẹ wẹ kere. Eh, eba dẹ family kere. Epa, make way, clear road for me, make I carry my load. Epa, make way. N ta ni, emwa vbe ku wẹ yeye, emwa vbe ku gbe gbe wa. Pack your things and leave this house. Uwẹ okoni mẹ bọ, uwẹ okoni mẹ bọ. Imẹ ko wẹ. Eh, you lọ. Epa. Wẹ kpa. 3 months from now, wa bẹghe mwẹ, wa gha ghe ọtuẹn ne kherhe, nobody will believe. Iran ro ne na ka bọ fe, ẹ no. I ka bọ vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ ne ọ rhie ma mwẹ imina, u khian ya vbe rhie azingo. Ọ sẹ na zẹ emwi ọnii do kpa. Yes. Yes. Kpukpẹ. Ọ sẹ na zẹ emwi ni kpa. Ẹhẹn. Ẹ na wẹ ẹbi igho, wẹ imẹ yo ma ya zigho. Epa khian, epa khian. U miẹn ya rhie azingo. Wa bẹghe vbene a khian rẹn. Wẹ. Epa. Vbọ khin a khian? Epa, mo muda, wa la gualọ transport mẹ la. A wa bua. Ne imẹ rhie. Transport ya na moto. Ẹ, ovbi ọtuẹn. Ogba ya ko. Ovbi ọtuẹn mẹ a da khian wo yi. Epa mi. Epa mi. Epa, the transport ne ovbi ọtuẹn, epa mẹ. Ẹ, ba rọ. Epa mi. A wa wa. Ukpẹ mi. Brother. Inu go nyari wẹ. Transport ne ovbi ọtuẹn. Iwi mwẹ go ukpẹ, imẹ go. Brother mi. A wa wa. Ukpẹ mi. Imẹ go, my brother. Epa. You go to the village with your leg. Epa, ma ghẹ kene ovbi ọtuẹn khin. A wa wa. You are a bastard. Epa, mẹ bastard. Yes. Because you know a transport. Thief. A family bastard u khin. Family bastard u khin. Ọ khẹ vbe da mwẹ. I gha vbe nọ, e Bible ọ si ẹre yọ ma gbe. Ọ wẹ ask shall be given. Since irẹn wu khian given, vbe a khian gua nọ wẹ. Ọ khẹ vbe da mwẹ. Bible te to ghe. Ahunmwu dan wa khuẹ ọkhun. Ikpa nuẹn o. Ne owa sua ye, wa tẹn ba wọ kpa rọ re. Ugu lọ yi. Ẹmwẹ ne ọ wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba ẹre a na ta. Eba, ọ ma tie mwẹ wẹ degbe. Ghi kuọte jọ, erha ne ẹmwẹ uwan fi ẹba, ma miẹn ẹmwẹ ne ọ wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba ẹre a na ta. A ma wẹ ne ọvbokhan ghẹ wa kọ ginyan, sokpan ne ọ gha mwẹ unu, Imose, eni khian ya guẹ ẹre. Ugbẹn vbe igho ghi wẹ wa rre na, ya ye nọ ma nọ. Ọ ma ghi kere, ne ọ yan Ugbẹn vbe igho na ghi Ya ye nọ ma nọ. Emwi ne u nodẹ, I rre ba. Ini mẹ u nodẹ. Ya wu yi. Bike, bike, u na wa ti mu erha na mu gbe otọ. U na mu erha na mu gbe otọ. Emwi ni balọ mwẹ. Ọ balọ mwẹ sẹ ugboloko. I ma zẹzẹ uwa ẹtin wẹ. Mẹ wẹ ọmwa vbe okhian wa ta. La wo wọ ni sẹ. Wa ẹwẹ ẹzẹdẹ rhia nu sẹ. Ẹzẹdẹ rhia nu sẹ yeye. U vbe gu ta vbe ẹgbẹe mwẹ nana. U vbe gu ta wẹ, wẹ ma rẹn wẹ ọ ma khẹke vbene uwu mẹ wa digba sẹ. Okpia ni mẹ rẹn dẹ, I ma rẹn dẹ, erha mwẹ wa rre wẹ ne I do ya rọnmwẹ. Avbe igba dadọ mwa, igba wan yan uhunmwu ne ọdọ. I i ẹtin vbe iye mwẹ, ẹmwata, okpia ni wa wẹ mu ẹn, ẹ i gu ẹre mwẹ kha, I khama ẹre vbe agbọn, wẹ I khian do rọnmwẹ. I i ẹtin rọnmwẹ egbe okpia vberriọ vbe iye. A dobọ ne ọ ma wẹ mu ẹn. Ọ khẹke ne u mu erha gbe otọ vberriọ ni. Ọ khẹke ne uwẹ joja ne erha vbe kẹbikẹ vbo ni sirra avbe orhu yẹn ne ọ rre, ne emwa ne ọ ma rẹn ẹdẹ ne ọ rre, ne ọ joja nẹ, iran mẹ gha miẹn vbe odẹ na, iran i gha joja nẹ, wa o, vbe ugbẹ a ta, vbe ugbẹ a ta, wa ghọghọ. Emwi ne u ru ni ọ gba. Ọgba. Ẹwẹ, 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 a die ọghọ ni nọ, vbene u ta ni rọn nẹ. So far, ẹdọ vbe i ghi danmwẹ, i ghi wẹ ẹdọ vbe. Ni mẹ ru ni mẹ vbo, vbene imẹ wa khian ku ọba sẹ na, erha mwẹ wa mu imẹ wu iran, yi mẹ nọ dọ. Ọ wu iran ya mẹ nọ dọ, okpia ne ọ wu ọmọ wẹ mwẹ, ọmọ erriọ okpia rre, baba okpia ni rre nian mwẹ, ọ nọ mwẹ di wẹ, I wi wẹ mwẹ, ọ ya mwẹ nẹ, ẹ ne ọ wa mu okpia rre wu iran mu mẹ. Wa ya fẹfẹ, wa ya fẹfẹ vbe ẹvbo na. Ẹvbo ya fẹfẹ vbe ẹvbo na. Iran rẹn gu ukpukpẹ, ọ dọ ni khin wẹ mwẹ, ni khin mudia khẹ ni khian rọnmwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ nọ si mẹ, wẹ mẹ rẹn gu ukpukpẹ mwẹ mudia khẹ. Wẹ mẹ rẹn imẹ wẹ mwẹ, ẹghẹ ukpukpẹ ya, I tama wẹ ghi wẹ mwẹ. Ọnise, Ọnise, mudia o, mẹ a nọ wẹ otọ kpa. Mudia, ghe ya nọ wẹ otọ kpa. Unu kpoje. Unu kpoje, tama mwẹ, tama mwẹ. Wa yẹ mwẹ ni kha. Igu unu kpoje. Uwẹ ya kha. Uwa ke gbuẹ ye ọmọmọ, mẹ ne uwẹ je akpa bobo. A ke gbuẹ ye ọmọmọ. Ẹ ma mu dọrọ yọ mẹ. Okobo. A kpe ke gbuẹ ye ọmọmọ. De nọ ghi so gie ẹvbo na. De emwi nọ ghi so gie ẹvbo na, ne imẹ tama uwẹ wẹ na gie. Mẹ ne uwẹ je. Ija. Wa de o. Wa ghe na vbe guan. Ziegbe wẹ vbe guan, ziegbe. Ziegbe. Ije, lare, sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ. Ke imẹ ke uwẹ a sẹ ọdiọn. Ziegbe, wẹ ma diẹn mẹ. Wẹ ma diẹn mẹ. I nọ wẹ. Vbọzẹ ne uwẹ ma na rọnmwẹ odọ, vbọ siẹ? De emwi ne ọ siẹ ne u ma na rọnmwẹ odọ, a na wẹ na gele do ghẹ ẹre. Ọmwa ne ọ wan sẹ ima vbe, wẹ ma dan sẹ mẹ. U ma kpọlọ sẹ mẹ. La wo wo, wa wa ọmọ do ya ọmọ. Ukpẹ mẹ mudia khẹ, vbọ ghi mẹ. Uwẹ kẹ ghi wẹ nian. Ẹ fa do rhie otota emwa rre obọ ka gban mwẹ, uwẹ kẹ ghi wẹ. Eno wu wẹ vbọ? Ẹ ye vbe bọs na kpan kan mwẹ. Han? Ọtẹn wẹ nọ a? La ya yo ya rinmwian, ma kan wẹ. Ọtẹn mwẹ nọ. Saba rhie obọ kan ọrriọ ya wa rinmwian kherhe ọ hẹ wẹ. I ma ya igho wan be emwi kunu na. That way the gravity. Gravity. Ọghe fence nu na, I ma wa tota rhie obọ ka gban mwẹ emwa na. Sẹ, sẹ, sẹ. Wa regret. Ẹghẹ wa na gu mwẹ rhie ighe bọs na zighe vbe uwa nọ, ma te, ma gravity rre uwu mwẹ. Unu ighe vbe odẹ rre? Mẹ ma zighe vbe uwa. Iyivbi. So, evba 300, evba 400, wẹ de, wẹ do ya gbe imẹ ọkan na? Mẹ na de emwi evba rre, de emwi uwọnmwẹ rre, so, wẹ ma vbe ighe bọs ni. Emwi uwọnmwẹ wẹ de si 1000 naira. Hey! Mẹ! Ah, ẹgbe Osanobua ye ẹse. Okpia nọ khuo nọ, ne ọ re ne vbe ighe bọs ni, ya sẹ egbe pure water kan nọ i wọn vbọ ni. Ọ na do na miẹn ọ ye vbe bọs ni ya ta mwẹ giẹ, evbe vbe ọ khian. Isẹ. Ya sẹ egbe ne ọ yan owa na na lẹ, evbe ya khian khian khian. Wẹ rhunmwuda orhẹghe ne u kpa, wa na rhẹghe landlord mwẹ do vba wẹ, landlord mwẹ khọ gbe. Wẹ mwẹ landlord. Ghẹ mẹ na desu ya rre, nene landlord, ẹ do a gu ma si mwẹ. Alubada wa mu, alubada wa mu, alubada wa mu. Ransu ya, wa na call mẹ via, wa na call mẹ via re control. Desu ya rre, desu ya rre, ransu ya, ransu ya. Uwa travel. Tuje 200 naira wẹ do ya gbe landlord mọ kana. Landlord! Tiẹre, ima na va wu, tiẹre. E lucky ne uwẹ rre owa. E lucky ne uwẹ vbe rre owa. My brother, egbe wa kan mwẹ o. Wẹ ne u ya rẹn yan. Obọ wẹ na na. Anọ wa na nọ fe na rre family wa, wẹ na, wẹ jealous mẹ. Ah! Wa nọ ya rẹn yan. Dọ ma rre wẹ ye vbe rre a rrie igue. Avbe ne ọvbokhan ghẹ wa kọ ginyan, sokpan ne ọ gha mwẹ unu, enọ khian ya guẹ ẹre, ugbẹn vbe igho ghi rre nẹ, te ọ ghi da yan filo ọgọkua, ọ ma ghi je rre o, ne ọ yan ẹghẹ gha nọ. Wẹ khian vbe wẹ ne ọ sọ na ni mẹ vbe ẹdẹ na khuẹ. I wa sẹ owa ban. I te ban egbe nene, ya ru na, ọ kẹkẹ ni do kpọnmwẹ ẹwẹn ye emwi ne u mẹ na. Kẹkẹ ni do kpọnmwẹ ẹwẹn yọ. Ije. Ẹ na ma ke ye egbe khian, na do a ye uvbi ẹdẹ kpọnmwẹ mwẹ. Osanobua a kpọnmwẹ. Ọ sẹ ya gua wẹ na nọ wan. Ọ sẹ ya wu iyobọ nọ wan. Ẹrhudia, wẹ sẹ. Ọkpa ma khin ogieva mwẹ. Ma miẹn igho ni wa ya rrie na. Na rhie mẹ na. Te a kakabọ wa lu ẹre ye ẹki. Ya wa ye kakabọ lu ẹre ye ẹki. Ne ẹki ni mẹ ke na gha biẹ ẹre rre. Ne ekhue ghẹ mu imẹ, ne iran vbe ye ekhue mu wẹ ne ọ sẹ imẹ a khian. Sokpan wẹ ghi iran wẹ uki uki, ẹ ma khian ya su igho. Ukpo gha gba, a return igho ne ọ rrọọ. Ka ẹre na. La wo igho. Mẹ ye ekhue mu wẹ, wẹ mẹ gha do ẹke nọkhuakhua mẹ. Eba mẹ ke do ẹke. A ma nene, a i kpọnmwẹ uwẹ. I gha sẹ owa nẹ ban, na werriegbe sẹ owa ban. I do tota. I do wẹ, a wẹ ẹke ne a lu ne igho na yi, ne ọ biẹ rere. Uwẹ mwẹ vbe ta na rhunmwuda, a i lalo ne ọmwa ne ọmwa vbe okhuakhua. Sokpan ude kpẹẹ ne iran wa bu wẹ re, u ke mwẹ kikẹki ne uwa rhie igho na kan, u kakabọ mu ye Osa rhunmwuda zẹ obọ. Kakabọ kpo le erhunmwu ne Osanobua ne ọ miẹn na rhie afiangbe ye ọghẹe ẹki na. Kakabọ, ya, imẹ a mu ye Osanobua obọ. Ya mu ye Osanobua obọ. Ẹ ye ekhue mu. O, ẹ gbe afa ma fian. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Iran o. Wa ghi ruẹ nian. Wa ghi ruẹ nian, wa kpegun, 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 vbene a gha si kpalọ ne ọ ke odukhunmwu dee. Ah, my brother, sẹ mwẹ. Ah, I think. My brother, I dey think, I think. Who think? Who make this ya think? Ẹni te imẹ ya ru mẹ ni. Mẹ, ẹ ma miẹn, mẹ ya do ẹke ghẹ. Ukpukpẹ wan. Ukpukpẹ. Ukpukpẹ wan. Ai. Ọmwa ne ọ mwẹ emwi agbọn vberere ne ọ khian think. Ne ọ wia adesẹ ọmwa sẹ ne ọ ya think. U mwẹ think vbene I surprise ẹ, my brother. Forget. Forget. Ne u ya la owa ne u dia dee, u ya think. La odede wẹ ne u think o. U ke think fo, evbare fo vbe owa. Okay, rhunmwuda evbare wẹ na tae. De emwi ọ vbe? 2 days now. 2 days. Ne ekpọnmwẹ wa da. Ewẹ na wẹ rhunmwuda evbare mẹ na think. My problem, you know. But mẹ ka di yan rrie owa na. Ka de la ivbi evbare ya rrie owa na. Wọ khu yan ne u dẹrriọ, yan ne ọ gbe ukpo. Ah. Yan ne ọ gbe ukpo mẹ dẹrriọ. Ọ gbe ukpo. Ẹkpẹsẹ ne passenger mẹ mẹ imoto na. Wẹ wẹ te mu a die owa. Ma mu ne driver suẹ fẹ. Is there at airport? I wa mi mama go to you. La, my brother. Na sabi your airport o. Ọ tie ẹge o. Wẹ think. Ya think nẹ, vbene a surprise ọtẹn mwẹ hẹ, then ya emwi nian o. Ẹghẹ ọnii ye nian o. Bọghẹ. Ẹ i think, ẹ i think. Ne uwẹ do mwẹ mwẹ. Ẹ i think. Wẹ ke ne a rrie, wa rrie. Wẹ think wa na fo. No cause a nẹ mwẹ. No solve problem na ya. My brother, I winna iwinna vbe. Wa ghi wa mu idea rre. I winna iwinna vbe. Ọkhọn na wẹ mẹ do a fi aeroplane, mẹ fi a bus. Yeah, yeah. Ya rrie wa khian ọsọ. Ọ ye vbe a bus ẹmwata. Wẹ mẹ gba idea na, mẹ na, ọ rere mẹ khian va. Di na tama wẹ nua. Ma be yo ta. Ee, Adugbo. Ya ya, mẹ rre khu wẹ a. Ẹzẹdẹ wẹ wẹ agbegbuatọ agbọkhẹ, ẹzẹdẹ ye khọbọ wẹ o ẹ. Emẹ mi, guan gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Ah, wẹ emwi ni yo emwi ne ọ rrọọ wẹ rre khọ wẹ. Ẹdobọ, ọse wẹ rrie Ẹdo. Uwẹ ma họn ọse wa ha? Ọse wẹ rrie Ẹdo. U rrie Ẹdo? Ẹdobọ, erha mwẹ wẹ a ye Ẹdo, uzọla nọ dee. Ije wẹ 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 wẹ. Vbe u yi? Vbe u na yi? Ẹrọ mu wẹ lọki fua. Ọmọ mwẹ wia. Ọ wia ka na. Ọ te sọn ba network ni ya rrie Ẹdo, do obọ wẹ fi ọyẹnmwẹ gberra ẹse owa, erha mwẹ wẹ ghi yo. Ẹ te vbe gu wẹ ghọghọ wu rrie Ẹdo. Ẹ wẹ egbe danmwẹ na rre Ẹdo vbe. Ọ ma, la sẹ mwẹ ukekpa, gu mwẹ wẹ kpa vberriọ o. Ẹdobọ, uzọla ne ọ dee erha mwẹ khare, wẹ khian. Wẹ ne I tama wẹ zẹ vbe ọse, erha mwẹ wia ya miẹn avbe cousin mwẹ, iye ye ye sakpa ẹghẹ te ya. Ọse mwẹ la ukekpa, gu mwẹ ẹ wa kpa vberriọ, ọ ma tama mwẹ o. Ẹhẹn, imẹ gualọ vbọ. Levba sẹ evba nii. Ẹ i gia na kha wẹ ukpukpẹ ọkpa ẹkan, ọ dẹ do. Ẹ ne ukpukpẹ ma na, ne ọ na yo ne ọ ma na rre, mẹ gha yo imẹ werriegbe tie ẹvbo na. Ya gha de rinmwian vbe etẹn, rinmwian vbe ibata ne ọ ka kpẹ ni. Wa wẹ, kai. Gabu, gabu, gabu. Ko mwẹ. Mudia nẹ o, mudia nẹ o. Ọni rhie ma wẹ, wẹ na ye Ẹdo na, u na dẹgbe a dee. Ẹghẹ ni, Imose kue yuẹ na, a kue nuẹ nẹ. Egbe ọ gue a, egbe ọ ma gue. Mẹ gha yọ te imẹ dee, mẹ ye ne ukpẹ ne ibiẹka ikhuo rhie vbe dọ. Ọ ghi mẹ ye vberriọ. Wẹ a sẹ Ẹdo na, ẹmwẹ ne ibiẹka ikhuo vbe mu ukpẹ, ẹ rhie akhan vbe uwẹ. Ẹo, I kue o. Iran te try, ma kue ye iran re. I kue ye ye, ma kue ye iran re. Wẹ ye rre ma kue ye iran re vbe Ẹdo, wẹ sẹ Ẹdo a? Ẹdo bọ ukọ gbe. Vbene uwẹ ghi mẹ na miẹn sẹ Ẹdo nọ already. Hey! Na mẹ gbọ na, urre ma wo wu vbe sẹ Ẹdo. Dobọ wọ ghi rẹn o, a ta ghe guẹ. Gbẹghe wẹ nian. Emwi gha ro wa ta, ọ ma tọn ni, ọ ma rhie Ẹdo. Wa tie okpia, okhuo, Imose na. Enu uwẹ u rhie Ẹdo na, wa de egbe ibata ne uwa vbe viọ rre, ne ọ do ya ha la otọ kai kai. La ọ vbe viọ, wẹ na do tọn vbe viọ gun mwẹ. Wẹ nọ, uwẹ, u ke ko ya wu, mẹ do a je do ma wẹ. Ọni ọ yi mẹ lele uwẹ ghọghọ. A wẹ ibata ne uwẹ vbe lo kẹre, ne a viọ yọ ọmọ wẹ ba na. Emwi ẹ vbe jọ. Ya viọ ibata ọgbọn ye uwẹ, a ma wa. Ma miẹn vbe na wẹ ne baba rẹ họn, a khare baba ẹre a na ta. Isọkẹn vbe vbo, ne ọ wẹ irẹn ọre Madam Supply, ọ yi igho zẹ ẹse fo, ọ na ya dẹlẹ gold ye egbe. Ne iyan ẹghẹ ghi rre nẹ nian, ọ khian lẹ yo lẹ rre nẹ, wa ghi lẹ rrie, Madam Supply. Ee, eye mwẹ, wa ma do ghe nian, ne ukpukpẹ ghi ye. Ee o, ee ghẹ do, wa do gu ukpukpẹ nian o, te irẹn ghi lẹ yo lẹ rre. Ọbokhian. Ọ te sẹ dẹ a? Ọkpẹ. Na wa ya miẹn egbe kẹghẹ ni a da, ma wẹ egbe miẹn egbe. Bọe. U ye wan. Wa ta na. Wọ zẹ. Wọ zẹ. Unu mwẹ wa yan ye otọ, ma ghi gue. U wa do fi werriẹ. Ẹki ma gbe. Bọe. Te I wa ye supply vbe odọ. Ẹ na wẹ ne I wa zẹgiẹ vbe evan ni tuọ. Mata. Da wẹ kinu u do. Mẹ sẹ kini to a. Mẹ gha mu ne mẹ ye supply. Ọ kẹkẹ nu rẹn wẹ business nọkhua ẹre nọ. Ẹ ma ta. Ẹ o, lare. Da wẹ kinu u do vbọ na. Ẹ wẹ kinu u do vbọ na. De kinu u do vbọ na. U tama mwẹ ogieva wẹ khin. Ẹ kini do. Ẹ, da wẹ sọ. Ii, sẹ kini do a. Ẹ ma ta. Wẹ sẹ kia. So, wa ni mẹ sẹ ti gha rhie interest guẹ. Ivbi erha itọn ni igho kherhe kherhe. Erriọ nọ. Ẹ ni a do ẹba. Erriọ wa sẹ. Dẹ mẹ ma sẹ ti wẹ nẹ, ọ wẹ a na khama wẹ dẹ kini ya yi igho do. Ẹ ma sẹ na gbẹn imọto, a ya la imọto. Ẹ, unu supply ni ẹ guẹ tama mwẹ nẹ. Ọ gha họn rre ba. Vbene u vbe ta na, sokpan ne uwẹ tian isi igho vbe uki uki. Wẹ uki ukpo vbe khian nẹ, ne u miẹn eke na ẹtin return igho. Da vbene a ya return, erriọ iran ya rrie ọvbehe ne ọ wan. Ọ ma. Kọ, mi ye wan. Ee. Ẹn. Kọ, ya supply ọkpọkpa odaro wa. Ẹmwata. Ya supply. Ii, ogie something, madam supply. Ẹ o, ẹ ghi ki, ẹ ghi ki supply. Ẹ uwẹ ni mẹ miẹn nodẹ. Isọkẹn vbe vbo, ne ọ wẹ irẹn ọre madam supply. Ọ yi igho zẹ ẹse fo, ọ na ya dẹlẹ gold ye egbe. Iyan ẹko ghi rre nẹ nian, ọ khian lẹ yo lẹ rre nẹ. Wa ghi lẹ rre, madam supply. Ẹ tọ khian ya do na ye na. Ọ vba khian ru yọ, ighẹ ẹmwẹ ọghe ovbi ima vbe ukpukpẹ na, ne iran wa ta ye ota vbe na. A nẹ mwẹ gualọ emwi ne ọ ru yọ. Lahọ, kẹkẹ ne u gualọ emwi na ru, lahọ. U gha wẹ ne imẹ ru yọ. U gha wẹ ne I ru yọ. Ẹn? Te ẹmwata nọ wẹẹ, ovbi ima na na guan kan na ghẹ ukpukpẹ, wẹ ọ ya deba otu ikpata vbe izigan vbe Ẹdo. Obọ tuẹn, obọ tuẹn, ẹ i lọ ẹre kọ ye, rhunmwuda wẹẹ, ọmọ na, ne a biẹ rhan otọ, ọ ma he fi obọ ya amẹ ne ọ tọn. Wa ghe ne ọ na kpa rrie Ẹdo na nẹ, ọ na yi fi ekhọe werriẹ. Nẹ mwẹ, uwẹ yọ na kha na wẹ ovbi iye mẹ gha bi ne iye nọ. Iyobọ rhie ne ima. Eke ne ọ na rhie iyobọ ne ovbi ima okpukpẹ, ọ na vbe si ima egbe ghe iyobọ ni. Ah, nẹ mwẹ. Te uwẹ ghi kpe ovbi iye mẹ na nian wẹ ọ wa ghẹ ru, rhunmwuda wẹ ọ rre do rhie iyobọ ne ima, ne ọ na do rhie ovbi ima rrie Ẹdo. Ah, erriọ. Uwẹ a wẹ ne imẹ ru. Uwẹ a wẹ ne imẹ ru. Ọ ma, ke emwa fi ikpẹdẹ eha, ke emwa fi ikpẹdẹ eha, ẹ i rhie ne uwa. Khama ẹn ne ọ rhie orinmwẹ gu mwẹ. Vbe erriọ? Uwẹ na wa ru imẹ vbenian na, ha? Uwẹ na wa ru imẹ vbenian na na, ne uwa yin uyinmwẹ na da mwẹ, ha? Yerre ukpọmọ ukpọkpọ kẹkan ne ima wa mwẹ ẹre ni khin. Te uwẹ wẹ ne ọ wa ya wu fua, wu rhia vbe ovbi ẹdẹ vbe Ẹdo vbe odọ nia. Ha? Lahọ nẹ mwẹ, eyinmwẹ mẹ ye lahọ, lahọ vbovbo. Ọ na gualọ emwi na ru lahọ. Gie uhunmwu gie ọtuẹn, gbe na khama orinmwẹ ne ọ die owa. Erriọ wa miẹn sẹ, vbe erriọ? Vbene ọmọ na ma na die owa. Ọ na sẹ wẹ ọgbẹ mudia. Uwẹ ne yanyan ọba, vbe uwa ya yanyan, ọ ni emiẹn ra. Bọdẹ fe mẹ, wẹ na wẹ mẹ hafa. Epa ovbi. Gbe wọ mwẹ nẹ, I na vbe send alert. Tama rẹn wẹ, ọ sẹ ne iran ya return. Because ẹdẹrriọ nian, uki ne iran rhie yọ, ọ na gba gberra. A na wẹ rhunmwuda mwẹ, a na wẹ gberra uki eva na rhie vbe ovbẹ. Uki eva ni nian vbe gba gberra. Uki August a mu mwẹ na nian. Ẹ na ikpẹdẹ eha ikpẹdẹ nẹ. Ne u la wowo, kọ mẹ khian sẹtin. Uwẹ ke kiosk na kpa, ẹ i na khun igho mwẹ. Mẹ khian tie a ghi mẹ ba ghe uwẹ. Iyẹrike, eke ma na mu mẹ igho na, eke ne ima yo na rhie igho na. Iran lu ẹbo. Ẹbo nọ ni. Wa khama ẹtin iran lu ẹbo, ẹbo iran lo mẹ. Ẹbo nọ. Iran lu ẹna mẹ. Ogie sọnsi. Dere nọ ni. Vbene ima ya wa bu sẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹbo ma winna vbe egbe ima ya. Ọ na do winna vbe egbe uwẹ ọkpa. Mẹ na sẹtin rhie otọ, I na dẹ, I na suẹn owa na bọ. Ẹbo ma winna vbe egbe imẹ. Ẹ o, ude nẹ o, ude. Eni u supply vbe odọ, u supply vbe edian, supply vbe odọ. Eni igho ya igho. Igho ya ne uwẹ ya wẹ supply yẹn ghi igho. Ọni vbe u vbe rhie rre evba na vbe ya fian. A ma miẹn ọgba vbe miẹn ọbu. I ma supply. Ẹmwẹ wẹ tama imẹ na. Ọ sẹ mwẹ ọkpa wa tie mwẹ wẹ iran mu contract mẹ, contract ni wa gbinna yi ne obọ ne iran mu mẹ. Ọ sẹ mwẹ na do tama rẹn wẹ a te mu contract iran ighẹ ọ sẹ mwẹ obọ, a winna yọ, ọ na do rhie emwi a rrie ọghọ bo. Ẹ na mu igho kpa na ye igho zẹ ẹse, avbe ẹwe gbele avbe iye mwẹ. Ẹwe ni khin ya. Imẹ ko mu nene usi igho, I na mu ye awẹ ẹbọ. Ẹbọ wẹ, a rẹn gha gba. Di ima na miẹn igho ni vba. Irẹn gha mu contract mẹ nẹ. Iye ya zẹ ẹse. Ẹbun mwẹ rre, unu mwẹ ma ghi gue. Wẹ ni fẹ kọta, I gu mwẹ sẹ ni dun bu mwẹ rre ne iran do ghe ni ye. Ẹmwẹ wẹ tama imẹ na, gu ye igho ya zẹ ẹse. Ẹ o, a na dobọ miẹn wu zẹ ẹse. Ẹn, ne a miẹn igbe ne a miẹn idobo. Ọnii rhie ma nian wẹ, u ma ghi miẹn igho rhọkpa. Wẹ, a ma mu egbe ẹse na ye gbọ ghagha gbugbo. Iran vbe mu, iran ya otilo, iran vbe mu iwinna nọ ọmwa. Erikha. Ẹ wa ya silu, yẹn nọ ka silu kpọn. Ya kpọn wa ye egbe. Ẹdẹ vbe te vbe nọ sẹ baba. I miẹn wẹ ẹdẹ, I miẹn wẹ kẹkẹ ẹdẹrriọ. U hẹlẹ si ye egbe, u sule gold, I na vbe wẹ. Ẹ o. Emwi rrọọ na wẹ, oja ne ọ wa lele, uwa fẹko zin gbe rhunmwuda, ọ gha rẹn egbe, mẹ a gui akpa ni fua vbe ẹdẹ na. Mẹ a wa drop ẹ now. Ẹ o, eke ne ọ sunu ọmwa sa so ẹsẹ. A su egbe rẹ vbe gha rri di. I gu mwẹ rre ne u ye na, rhunmwuda, I khian sẹtin do mu ihẹ ruẹ ne I mu ba ọghomwẹ. Ne imẹ nuẹn na tọ sọ a. Ẹ Nigeria obẹ ru. Imẹ gua. U na yi iran na wẹ. Kevbe ne u ta ladian vbe unu. Ghe, emwa wa dee. Te ivbi obọ. Ivbi obọ, wa miẹn unu miẹn, u mu wẹ da. E police iran do ya gua rrie. E police, iran do ya gua rrie. E police. U do tama mwẹ wẹ rhie nẹ khin. Ẹsẹ u, ẹsẹ u ẹ. Wa mu wẹ da ẹ. Ẹmwata. Ma vbe wẹ. I ma na miẹn igho mudia ne iran de police mu. Ẹ o. Iran miẹn mwẹ mu, iran miẹn mwẹ mu yeye, iran ma miẹn mwẹ mu, iran mu Iyeriki. Rhunmwuda gha mu mwẹ, I miẹn ọna ọ bele mwẹ. Iyeriki iran mu, iran mu Iyeriki, iran te sẹ ya gualọ igodo ya sa. A rhie emwi. Ọga ọkhin. A rhie emwi. Mẹ na kpa nọ, ọ vbe nọ. I trust you ẹgbe. Wa rhie emwi yọ mẹ orhu. Yo ke ayọn na mẹ. Ẹ mu aba. Imẹ nọ, Ukpukpẹ one of Africa. Okpia. A i miẹn ukpukpẹ vbe ku igbo meji ni. Ọga khin. Ọga khin. Wa rhie emwi yọ mẹ orhu. Ọga khin. Vbene uwẹ gbe, wẹ gbe gbegbe. Avbe na ke na kpọya ti da vbe sẹ. Otagbọn na ya fẹfẹfẹ. Ẹ o, e Nigeria. E Nigeria na? Ẹhẹn. Number one. Ovbi ọkhan na ghe Dangote gha ghi zẹ. Ẹhẹn. Du gele ọna mẹ na ẹ. What's the matter? Ovbi ọkhan na ghi gbinne jọ gha ghi zẹ. Ẹhẹn. A ghi rhukpo kia. Mẹ nọ nia, ẹ mọ isọ egbe number three. Ukpukpẹ one. Yo wa lọ. Of Africa. Wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi. Ọ si egbe ọnii. Mẹ tọ du wẹ gbe. Ọga ukhin. Mẹ, Ukpukpẹ one of Africa. Ọmwa na kọn ra wo diegbe wẹ ne ọ gbele. I trust you, eh? Wa rhie emwi, wa rhie emwi, no. Ẹ boy, na daru wẹ sẹ boss ya na. Wa gu mechanic na, ye ne engine ọghe mẹ kpọ ti kere. My brother, vbene u kie ẹre nẹ na, wẹ a ota ke moto. Wa kie. Ya kie emwi, ya kie emwi. Belgium engine shabẹ. Move. Ege boy na. Di mẹ ghi rhie igho Dangote mọmọ. E conductor Dangote. Ọ vbe a guẹ vbe wan yo. Wa ye mi egbe dia. Come on, reverse. Kawa, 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 piante, piante. I be your boy na. I wake up you no with them, eh. Vbe ya, eh. Piante. Sa ẹwẹ mwẹ, ọmọmọ mwẹ, ọmọmọ mwẹ. Igho a gu big man nẹ. A ghi tua gbegbe, ibiẹka ne ọ rhie ofi gbọn yọ ọmwa egbe. A ghi miẹn. Ọna ye te fi rhọba lọ. Ah, ẹna nọ na ye nia, 2013, 2012 model nọ. Ọna. Mẹ ghi labour, na to khian idigiẹn yọ. Etaprata, ọ wa halọ, ọ wa halọ, ọ wa halọ. Ọ nọ khuifi, taprata, kpa, kpa. Ọna ye rẹ kinia. Ah! U khian yọ, mẹ rhie ye table ni ma, u khian yọ nọ na gie rre na. I ma wẹ old layer ne na khian obẹ dia. Ya. 99 model. 2000 model. 2004. Yeah. 2013, 2012. Then, a Prado Toyota, padded, alloy wheel. Airbag, airbag. Mami, airbag wẹ wọ ẹ. Ami accident vbọ. Ọ wa rhie wẹ rrọọ kẹkẹ. Osasi rhie emwi. Dada ye boga rhie biẹ. Rhie emwi. The future. OKPO. Okpo. Ọ ma gba vbe eva. Mẹ, ena graduate nẹ. Wa rhie emwi. Ghẹ, ne ọ ma rhie evbare yọ mwẹ ru, you are on your own. Ọ gberra na nẹ, expiry date la o. Eba! Wa rhie emwi. Eba! Ọga wa khin. Emwi yọ mwẹ ru. Inu big man ẹvbo na ye boga rhie biẹ. Eat. Okay, Iba khian ke call you. Huh? Iba. Kari wa ni, kari ni, kari. Wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi, nothing dey happen. Wa rhie emwi, wa sole ra e. Yemi forget it. Ọ wa wi mose, ọ wa wọ ni gbogbo wa vberriọ. Ọba, ọwaba, ọwaba, ọwaba. Adugbo. Adugbo, uwa rre sẹ. Adugbo. Adugbo, uwa rre sẹ. Wa na viẹ ẹre yi, irẹn ọghe ukẹ do rre. Ọ ya mwẹ a de wẹ ne I de tuẹ zẹ vbe ọse mwẹ. Mẹ sẹ emwa na viọ wẹ iye. Vbe ọ sunu, te ọmwa wua. Adugbo, Adugbo, ra ya do nọ. Adugbo, Adugbo, ra ya do nọ. I wẹ ne te ọmwa wua. Adugbo, gu mwẹ viẹ, gu mwẹ viẹ, Adugbo. Gu mwẹ gualọ mẹ, kete wa ya de ba wẹ asọ wa. Adugbo, gu mwẹ viẹ, I viẹ ni mose. Imose. I wa viẹ ne Imose dobọ, I viẹ ne Imose. Imose, mẹ miẹn wẹ rhie ugbo nodẹ a? Brother nẹ o, Imose wua. Ẹdẹbọ. Ọ wua. Imose ma wu, Imose ma wu ẹ ma sẹ. Imose ma wa wu ẹ ma sẹ dobọ. Ko isunu na wẹ gu imẹ gba ẹfe wẹ ta. Unu ma na ye do na eva. Ẹdẹbọ wẹ kpa ye do. Wẹ na nọ miẹn ni wẹ rẹ. Uru kpukpẹ ya lu igho. Kpukpẹ lu igho fo nẹ ẹghẹ nọ. Ọ lu igho ra vbe gbe owa kpukpẹ, ọ ghẹ ọ lu igho ra eba wọlọwọ. Ẹ wa di mẹ sẹ kpukpẹ. Ọ ya vbe soja. Kpukpẹ ọ ghẹ nọ wẹ ne ọkpa ni ya future okpo. Wa wọ ti yan future. Future okpo. Ẹ o, mudia nẹ ọse mwẹ. Ọnọna i si ẹ, wẹ na wa ota mwa, akpo yo viẹ vbe otọ a. Ọna ma sẹ, ọna ma sẹ na viẹ yi. Iya, ne uwa ya ota aro eni wa ya sẹ wẹ a vbe igue na. Wa ota mwa na mu emwi Imose mu yan, Imose ne ọ ma rẹn du wẹ rre agbọn na hiehie. Ah, ọse mwẹ, ọ ne guẹ ghe. Udazi, I ka tama wẹ vbe ẹdẹrẹ na wẹ ọse mwẹ ghọ mwẹ mwẹ, owẹ te ba ta. Ghẹ ne a ghe gele mwẹ mwẹ ne u bu rre ne u de miẹn fa mwẹ mwẹ na. La wo wo baba, ọse mwẹ mwẹ mwẹ. Adogbo ọre wa nugu mwẹ viẹ mwẹ lọkẹ fo. I ka ọkọ yu ọhún na nuda. Adogbo wa nugu mwẹ viẹ mwẹ lọkẹ fo. Ubi emwi ni mo sẹ bi ẹre gbe o. Aso utu. Ubi emwi ni mo sẹ bi ẹre gbe o. Wa tu. Ubi emwi ni mo sẹ bi ẹre gbe o. Ẹmi lu ogo. Ubi emwi ni o sunu da mo so. Ndan. Mẹ wẹ vbene ọ rre na imẹ ọ do deba. Ta ta ima ẹne egbe yan na. Ọ miẹn obọ na lele ẹko. Ya ku eba ẹre la owa mwẹ. Ẹwe. Bros, koyo, umi ya ye. You dey craze? You no know your mate. U ma wa. Uwẹ vbe a? Sweetheart, it's my uncle. You know, Zedia Reve, a motivator now. You see, don't be embarrassed. Uncle. Baby, right? I te rre, I do vbe wẹ hello. Just to let you know wẹ emwi fi wẹ ye. Ukpukpẹ ma wa, mẹ wẹ tuẹ vberriọ. Rhunmwuda aye ti bia diọn, rhunmwuda a gun ẹguan, gun ẹguan, gun vberriọ. Rhunmwuda imoto ma yan, rhunmwuda a ye okhuo wa. U ma wa ukpukpẹ. Huh? Brother, let me change. Relax, honey. Uncle, when I'm into, although, madam, many go on, I don't do that one. U ma wa. U te tu, u wa wẹ wu. Ọ mu ke a te Ibadan. Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Sorry, sorry, sorry for the embarrassment. I ka tama wẹ wa ma wa rẹ ma gba. Huh? Ẹ rẹ ma gba ye. You understand? You understand? Bros. Mẹ rẹ ni mẹ ma gba kpukpukpẹ. Mẹ rhunmwuda ye moto ya gie ọhun. Udu ya ye ma mwẹ. Mo ko no sẹ wẹ a do ya khama wẹ, wẹ rẹ ni mẹ ma gba. Wa, but you yourself, kpukpẹ. Yes, my car. Talk to him. Where one? Let me change. Where are you going? Oh. Okay. Ura, osu ara lẹ. Dani, you come away. Yeah, I have to go with Oyi, ẹ wura vbe do. So that mẹ ya gu mẹ kpa, kua vbe do, wa ni gu ma yi gue, oyi wẹ ra khian. A gu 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 kpẹ. Bros. Yes. Bros. Wa ma nọ. Bros, damn you. Uwẹ do tama wẹ, ne ọ yan ẹre na, ọ ma yan khuẹ. Ẹghẹ ne emwi na ye nọ, emwi ne ọ gha ye. You thought wẹ, wẹ ọkpọ wa yan rria na rhia yan vbe. Ne kere na kere moto. Dukpu, dukpu wẹ na yi. Forget, forget. Wẹ na wu na yi. Forget. Wẹ na mi wẹ na moto kpukpẹ. Don't you know me? Usun yi nẹ. Ke ma kpaba ya khama ya ke khama ra vbe wẹ oyi ẹ u ra vbe do. Wẹ igue ni ke khama nu wa di gue ma yi gue oyi u do u ra vbe do. Wẹ wa mẹ nu miẹn na tuẹ tie mwẹ. Forget that. Bros. I te wẹ do rhie wẹ ye usẹ rre, since I talọ ọ ye wẹ so, I vbe understand wẹ ohanmwẹ zẹdẹ a gbuẹ. Avbe landlord ni do na, they are complaining, iran miẹn mwẹ iguẹ, do rhie iyobọ ne ọtuẹn, osẹ khian gbe ọtuẹn wa, e NEPA rre, avbe iran i gbuẹ emwa, emwa ne u de vbe ikuẹn, iran i gbuẹ. So I thought, I te do rhie iyobọ ne ọnii ayọn ne ima ro ohanmwẹ zẹ, but now, since you prove stubborn, ọ gha ma vbe imẹ nọ. Since Osanobua vbe ọrre na, u di iguẹ, you will kneel down. But ọkọkọ ni ma kẹ ru moto ne u fi ogie, he's hungry. Ọni ọ kẹrẹ ya filẹ kua. U filẹ kua? Ah, emwa rọ tọ nọ amwẹ gbe you are, oh my God, u filẹ kua. Ẹdọ vbe ya ghi dẹdẹ. Ọkọ vbe nọ. Ọdabẹ ni, oh, u ya ya suẹn lele da do wa ni. Avbe landlord ni do na ya complain, ya mẹ odẹ ya complain, my brother. Lare ne uwa wa ma sọn owa na. A ma khama ghi mẹ oyan owa na. Then ọmwa ne ọ yan gbe owa na, ọmwa mwẹ vbe a gbe a. He is just a tenant. Huh? You understand me? I paid the rentage. Igho khian fo na, the landlord is complaining. That's why I'm here. Since ọ ma ready na cooperate. Ayikpa. Lare, ọ gha rẹn wẹ, wa sẹ yọ ẹre. Ọ khama mwẹ wẹ tenant mẹ, u kue yọ ẹre. Sweetheart, Ayikpa, ya rere, ma khian vbe marriage. Ẹ wẹ ta invite wẹ, wẹ ti do rọgọ. That's just all. Ibẹ egbe ne u mu nian, so no need, I know your problem now. Ma no solve it. Udo, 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 ni ma wẹ wẹ udi moto. Abi? Ne kere na khin. Okay. Wẹ tama problem, wẹ kian mu ke bu. Ẹ o no wa o ma. Abe ni so. Ore, ore mi to wa. Yes, yes, yes. Iye mi ghi ye. Ewe ni, ewe, ewe ni ọkọ mẹ lọ mi ye ya. Iye mi ghi ye mẹ. Easy, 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 easy. Gate man! Open the gate! Open the gate! Open the gate! Emwa khian vbe gu wẹ gere. Emwa khian vbe guan, oyi, oyi wẹ, wẹ khian vbe a khin. Ne mẹ wẹ de mẹ kpa wa, u la ẹmwẹ, u la ẹmwẹ, u ya mu, u mu kpa, u ye okin. Oyi ya do a. Wẹ na khama wẹ ọ di moto yẹn, wẹ khama wẹ ọ di moto a. Ọna ghi winna. U yayi wa rẹn ọse mwẹ ne I na tie yi Maria Bi. Ọdiọn wẹ gu guan. Wẹ na wa ya gu kẹ do a dee, obọ ma ghi sise kha ẹre. Sokpan ẹgiegbe ọkhọ mwẹ, kẹghẹkẹghẹ ọ ya bun mwẹ rrie store mwa, ne I la ghwoghwo. Ẹ na do khama ẹn wẹẹ, ekiọsi na wẹn ọkpa na vbe manage, I do zighe school wa. Mẹ do rri evbare, I vbe do ya miẹn ede ne ọ ye mwẹ, sokpan I sẹ khian wa sẹtin ne I do gie odeke na na imọmọ igho na do gie mẹ. Wa nẹ mwẹ wẹ, vbọ i sunu? Igho ni a suẹ ukiuki, ukpo agba a vbe return nẹ, so that iran vbe rhie ọvbehe nọ wan. A ghi wa mu igho ni ye Maria Bi. Wẹ ne okhuo na ru, ọ na rhie igho la akpọ bu. Ọ na gha zọ ẹse lele ọghe ọbo ya khian. Ọ zẹ ẹse ma danmwẹ, ekene lace na ma fo, ekene gold na ma fo, rhuọ gha ye. A ghi wẹ na ghi return igho, agba na mu rhirẹ. Ọ ma miẹn igho return. Ẹ ne kherhe, de Osanobua mu uwa ne ọ ma, ovbi eghan, ẹ i ya gha ye nian. Ne imẹ ghi tama uwẹ nian, police arrest ẹre. Ẹ ghi ye ban, ọ wa rre eghan vbene a wa guan na, ọ ma miẹn ne ọ bu ẹre yo. A ma i miẹn ne ọ rinmwian furre vbe ikọ a. Ovbi ọmọ ẹn ne okpia ni nẹ, ne ovbi ẹre do a, ne ọ do a nẹ ẹmwẹ uwa rrie owa ni. A ghi ya hinmwian na, ne ọ ya bele vbe police station, ọnii wẹ de a rrie, ọ wẹ irẹn hẹ. Ọ wa rre eghan vbe mẹ wa gu uwẹ guan na. A ma miẹn ikian ne ọ khian nian, wa rre evba. Mummy, ọ na sẹ ne imẹ sẹ ne wẹ sẹ. Ẹdẹ ọvbehe nian, ọmwa na ghi gu mwẹ iran dee wẹ, uwu iyobọ mẹ na wi ru. Ọ wẹ okhuo ni, ọ wẹ ekhọe ghi rri, ọ wẹ ọ ghi wegbe, ọ wa zẹ nọ. Emwi ne ọ wa ya vbe ta ẹmwẹ na ma wa na, ọre wẹ ne ọ diọn katekate. Wẹ ne ọ diọn ne ọmọ ne imẹ biẹ, emẹ wẹ ọmọ ne ọ rhie ẹko ọkpa, ẹ i si ẹmwẹ na, irẹn si ẹmwẹ irẹn mu. Ne ọ ghi mẹ, ne imẹ ya zere, mẹ ye vbe si ẹmwẹ nene ọ rre ẹko, rhunmwuda ẹtin iran ya ro khọ ọmwa, ọ na do a miẹn, erha ọmọ vbe iye ọmọ do a gbinna, wẹ ọmọ na ma khin irẹn. Iran kakabọ wa diguẹ iran wẹ vbe rẹn. La ghogho, ye ne lẹ, esi mwẹ owẹ ladian, la ghogho, rhunmwuda a wẹ nuẹn fian, u ya ra mwẹ, ọmọ be u khian rẹn, la ghogho. Uwẹ ọmọ okpia, sokpan te u yin vbene a ghe ọmọ okpia. De u rhie emwi ne iran re nẹ nian, I ma rẹn, ẹ i si uwa ba ọvbokhan vbe mwẹ, la ghogho. Eke ne iye ọmọ wẹ ne ọmọ a rhie owẹ yi, ọ rhie owẹ yi. Ẹ nọ. Ọma, wa rrie owa, ma miẹn vbene uwa wa ya ko ere na nian, ẹko ya wa kakabọ sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ, ọmọ a i yo ẹre, ọ rherhe rrie owa. Ehẹn, ẹghẹ ni orhiọn a rri mẹ ẹre. Ẹ i, dẹghẹ ne ibiẹka na khian ya la owa ẹre na, I do a ye ugbe vbe abiba ẹre, ẹn. Erriọ wa ho ne ọ wa ye, wa la ghogho, la ghogho vbe mwẹ, la ọ, ẹ ọmwa vbe wẹ ne ọ diọn nọ. La ghogho, wa rrie owa, de emwi na ru owa, wa ya ghẹ amẹ na bi, ne I khuie sọ na la, wa ghẹ ya ye ogiasọn khuie ẹkun. Isọkẹn vbe ẹvbo ne ọ winna e Madam Supply, ọ yi igho zẹ ẹse fo, ọ na ya dẹlẹ gold ye egbe. Ẹ, rhọkpa. Oghe ne I gha tama wẹ vbe ẹdẹrriọ, ọghe ọtẹn mwẹ, Daddy la. Ọghe ọtẹn mwẹ. Ọghe ọtẹn, Daddy. Ne iran arrest. Daddy la. Awa. Daddy la. Awa. Uje ne ye te zigho sẹ ka hiehie, ọkpẹn ne imẹ ke zigho sẹ ka lele okhuo ni sẹtin. Okhuo nọkpa ne ọ si owẹ hia mu bank ne ya suẹn ki. Bank na rhie igho ne borrow. Then at the end, igho ni na misuse igho ni. Ọ misuse igho ni, then ukpọn ne ọ ma fo vbe ẹki, ọ obọ okhuo na miẹn. Esiliki, ugbegbe, abọ na yan, obọ ra na miẹn. The gold ne ọ ma fo, obọ, ọ na igho ni ya dẹlẹ, dẹlẹ ni ya fẹ, ọ na hẹ yọ. Igho ghi fo nẹ nia. Then, wo ni mẹ ya bele. E bank iran arrest ẹ. Ẹ ghi dẹgbe danmwẹ, this will be the last time, Daddy. Ẹ dẹgbe danmwẹ. E si sẹ ti zigho sẹ ka lele ni, ọkpẹn ne imẹ ke zẹ, sẹtin. Daddy, just this last time, Daddy. Ọ mẹ ni eri ni wẹ ya. Ya, irẹn vbe ne u kha mọ. A miẹn ọmwa ne irẹn vbe ne kue. Ya vbe ya bọ ni, ya bele. Ma mẹ ka ko rere mọ. Ko do si ẹmwẹ ya bele. Ma mẹ de. Ude o. Akhare baba ẹ a na ta, aro gha vbe gbe ni ko te jọ, ẹ ọ nẹ vbe. Mẹ vbe gbe ibata ni sikẹ na vbe na. Obi Tony a vbe rẹn wẹ, mẹ ọre ọ kẹ vberriọ, orinmwi yọ rre vbe idi. Mẹ zẹtin vbe ku iku ne ọ dẹ, iku ne ọ dẹ iran, rhunmwuda ne ọ dẹ vbe rrie ẹmwẹ na. A ma mu evbare ma na gha toothpick sẹ mwẹ obọ mẹ rrie. Mẹ. Ẹse agbọn nana ẹgbọn rẹ. La Osa sẹ rre owa ne ọ fi boss. Yo. Kọ, dẹrẹ o. Kọ, brother, ọ bọ owa. De ne uwẹ ọnii mẹ ka khuẹn ne uwu eva na re? Ọ bọ owa. Ẹhẹn, wa tama mwẹ, ma bọ khian. Kọ. La Osa sẹ rre owa ne ọ fi boss. Osazẹ ne ọmwa vbe ni khin. Osazẹ nẹ, ne ọ fi imoto edukeduke, etoku na miẹn vbe eko. Ọ ma, iran gie wẹ ugie a, u do miẹn. Boyfriend mwẹ nọ. Iye o! Yẹn ọ mu la wẹ re? Yẹn ọ mu la. Iye o, iye o. U bẹghe emwi ne ọ si ẹre ne a na miẹn wẹ, wa ni ikhuo, wa ghi do ru emwi abe emwi ku, wa gba okotọ, wa ke ẹre nọ. Osazẹ ne uwẹ gua kan na, Osa gbaragba rri vbe owa, erha imẹ ye police gualọ ẹre khian. Uki iran de yọ urhu na nian, igho miẹn rhie gie ne ọ yan moto. Igho, a i vbe tobọ ẹre vbe miẹn ne ọ ya rhie evbare vbe owa, ọ ra nẹ 20 naira la be do, ẹgbẹ do. Ghẹ, wẹ mwẹ ọkpa ni ọ ni tama wẹ. Ke emwa ghe owa na ya sẹ otọ. Wẹ a lẹ zẹ eko na lobọ, wẹ a bẹghe wẹ owa na gu mẹ tama uwẹ wẹ, ye obọ ovbi orinmwi ne ọdiọn, ẹ i mẹ ghi, vbe a zẹ dada vbe ovbi orinmwi ne ọdiọn khin, erha mwẹ, ọ khian ma nẹ, mẹ ovbi ẹre ne ọdiọn. Egbe ọre ke emwa ya fi ukpẹdẹ aban nẹ, ọ ye egbe ya sẹ iyeyi owo lele. Ẹghẹ ni ẹgbẹ owa na vbe eva eva. Ke ma gha rrie otọ mọ yan, u gha kpa isi ma uwẹ lo, u lo vbe dọghọ wẹ. Wẹ na mu ye vbe mẹ a vbe mu lu wẹ, wẹ a fi sẹ imẹ, wẹ a vbe understand wẹ I ya ẹre nian. U na ghẹ, wa gha gada ruọ, wẹ wa kakabọ ye mwẹ. Wẹ a mu eke ne imẹ vbe ghe gbe. Wẹ na mu eke ne imẹ, ẹ na wẹ John 14:14 vbe Bible. Wa zua. Ọ i rre khama wẹ girlfriend ọghe ẹse mwa. Ide o. Lare, mẹ wẹ da, mẹ wẹ da zua. Kevbe ne agbọn na vbe mu ni vbe manage, emwi ya ne ọ rre ogue kevbe kevbe ya, ẹ i de vbe te do si yọ mwẹ owa. Ẹwa ka wẹ ọ gha gbuẹ o. Eni u miẹn emwi ne ọ vbe la vbe ban na. Bus driver rhie emwi, abi mẹ vbe ya deba iwinna na nian. I ghi yi ku na vbe asọn na. I ghi ya miẹn vbe ya ru. Wa gualọ khian. Eh? Bọ. Gba kpo sa ba wure. Okay. Avbe emwa ne ọ mọmọ egbe ya da wa kpa na. Aba. Avbe emwa ne ọ mọmọ egbe. Mẹ vbe mu mudia nọ. Ẹgbẹ ọkhuwẹ ne ẹgbẹ ma ọkhi mẹ. Ewe mi ọvbehe nọ. Ukpẹ evba khian ya sa ẹ. Mẹ ya gualọ, ukpẹ ya gualọ. Mẹ ma ghi mu mudia nuẹn. Ọ sẹ nian na gualọ wẹ nian. Mẹ khian ya sa ẹ. Iran da wa vbe kpa na, ukpẹ la ọ gia ni gho khian. Mẹ ma kha ghi mẹ, ẹwẹ nian si egbe. Ah. Iran si egbe. Vbene iran do rhuọ sẹ emwa na rre na, ne I khama iran ne iran si egbe. Iran wẹ iran do le egbe de police nọ. Mẹ ya khian mu a, ẹ wọ mudia mẹ, ah, si egbe. Hey! Erriọ Si egbe iran mu ẹ. Iyi, wa tẹ mwẹ na dẹ ni ọ. Iran mu ẹ ya bele wẹ. Eh? Wẹ si egbe ne iran mu wẹ ne imẹ do bele wẹ. Mẹ i mu mudia nuẹn. Si egbe ya tita nọ. Eh? Lahọ nian, dia te na ya sa ẹ. Lahọ. Na koko gba ziẹ kugbe. Ẹ, ziẹ ẹ ti na ọ muẹn. Ziẹ, ẹ ti mẹ vbe gu wa ziẹ, ne ọ tama vbene u khian sẹ. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Osasi vbe gu mẹ ma ya okọ, wẹ ne imẹ dia. Kpẹ, igho ẹguẹ, u dẹ ẹgogo ọgbọn, u dẹ chain ọgbọn, ibata ọgbọn, ẹwọ ọgbọn, italawa ọgbọn, igho ẹguẹ, ọ a shine every day. Di Osa, I dẹ chain, I dẹ ẹgogo. Emwi yi igho. Ọ ma rre evba. Ugbẹn ni igho gue ya sa. Ke emwa na fi uzọla eva, e business ni mẹ rhie obọ yi. Business. Ọ gha tu ekua ghe igho vbọ, igho gha tu ekua ke emwa fi uzọla eva. Egbe a wọ wẹ nian. Igho de bububu. Egbe a wọ wẹ, wẹ forget it. The business. Tama mwẹ nian. Ẹgun mẹ ta ghe igho vẹ kua ni. Igho a vẹ kua. Ma vbe Dangote ọmọ gba lẹ wẹ letu. Ẹgun miẹn ta miẹn tu ya, u ya rhie azigho. Mọ rhie azigho. Wẹ wa si egbe. U ya mu igho money doubler. Iye ti ta lọ, iran rre a rinmwian iran, ẹ ni ọkpa emwi ori ta. Gu wa tama igho ni a wa rre nẹ, I wa pack iran na rre, I ku wa ya mu second. Wẹ na tie second. Ẹ wa nọ ni ọkpa ye. Latrine aro wẹ. Toilet aro wẹ, e kitchen aro wẹ, e bedroom aro wẹ, e ka na mu egbe vbe aro wẹ. Mu ọkpa wa fẹn fẹn ne uwẹ wa nẹ. Self call. Ne I na mu self call. Wa le evbare ye otọ mwa na. Ya tobọ mwẹ ya zẹ vbe izẹ, a wẹ a ba vbe uwu ọbun gbe ne izẹ. Ẹ wa na, ya na mu igho nuẹn vbe igho a rre. Ke na kpa unu ekhọe wa rriọ ẹ. Wa wẹ zẹ ku wẹ isa. Wẹ worry. But, like, ya sa ẹ. Wẹ dẹgbe a te na a sa rre. Wẹ nu a rinmwian. Baba na 2 weeks ma gba nẹ. A rinmwian. Igho ni a tu kua. Ne imẹ miẹn igho ni te irẹn mwẹ mwẹ a? Zagazaga gha la irẹn egbe. Irẹn wẹ egbe ọsa do ya si. Ke emwa fi uzọla eva efe sa kua. Ẹ, ọnii ọkpa na do a ye ya do wẹ. Iye, iran zuọ. Ẹ mẹ mọ do do wa na. Ẹdọ, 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 na ma sikọ ya gbe. Na na draw wẹ yọ na wẹ ni ẹdẹ. Ẹ, ọtẹn mwẹ nọ diọn nọ. But a kila tara, wẹ mọ mudia nuẹn. Emwi mẹ vbe rre evba, ọ ye mẹ na ta, na do miẹn wẹ, the business we ya ru na, so a ma mu uwẹ nian, wẹ dia khui uwẹ ni. Ah. A vbe wu imẹ, ya vbe wu ya ka wa nọ kie mẹ ya. A vbe wu vbe du ẹre obele mẹ. Ọse mwẹ Nokia Touch. Wẹ u na, wẹ na wa ru ye ne ẹrẹ ne ọ ma ba na. Ọ ma mẹ gu rre emwa na. My brother, emwi iwinna wa mu o. Iwinna nọ ni vbe khin. Ma mwẹ iwinna nian, wa mu wa tota iba evba, ọ boli sa ẹgbẹ, ẹgbẹ wọ mwẹ. Ah, ah. Ah, so iyẹn ni imoto wa ya rria kẹghẹ nian, de iyẹn ghi ji iwinna na? Ọ wa tota ye owa, ọ boli sa ẹgbẹ, ẹ ye iwinna, ọmọ orhiọn ni nọ, ẹlẹgẹ fuẹ. Erriọ vbe dia. Mẹ te wẹ, ma erriọ ye o. I de tama wẹ, ọghọ gari mẹ, ọghọ iwa. Worst is, ọghọ tua sẹ. Ni gha mọ, ọghe ne okeke ni ma i jo vbe ẹdẹrriọ. I wa load passenger fo nẹ. Ọ wẹ ne ya wa tuorre, ẹ kọ dan. Bọ? Ẹ kọ bọ. Awọ ọsa. Ama awọ ọsa. Ọ wẹ ne ya tuorre, ọ wa mu okhuo ọkpa. Ọni wa khian ladian vberriọ na. Ọ na wa ladian o. I na wẹ ga. Ọ wẹ ne ya tuorre ni de discharge iran ya fẹ. Ọ gha ghi mẹ. Ma wa winna nẹ, owiẹ wa do sakuta. Ọ wa package igho ni. Ẹ ya sa nọ tiọn ẹ. Ẹ ya sa ne driver. Mẹ ne conductor, wa mẹ mẹ kọ mẹ. Iye ra ẹ na. Iye ra ẹ mẹ. Ọ ghi mẹ vbọ, mẹ tama aro ghi mẹ nẹ. Mẹ wa ke ga mẹ nẹ vbe koro. I wa ya de bus, I wa lọ e, orhiọn da rẹ, orhiọn. Eri wa ya wẹ. U ya gele de bus. Ya wa do winna lele uwẹ na. Ẹ a rhie obọ re, my brother. Ẹ o. Na wa do winna lele uwẹ because mẹ ka wa ta na wẹ wo po. Ọ khian gbin o. Ẹ a rhie obọ re, ẹ a rhie lo. Mẹ ka wa ta na wẹ wo po. Ọ la koko gbe. Ma wa winna nẹ, ẹ ba na sẹ ne ọ yan moto, ẹ ba na sẹ ọtiọnrẹn, ọ wa mu igho, ọ wa mu gie ọvbokhan okhuo. Ẹ ya wẹ pa vbe rhie ni ya ni vbe rhie ye ẹkpo. Ọ wẹ, tẹbọ mẹ, wa kpaka. Ọmwa ne rhie da nọ egbe yọn ẹ. Okhuo, ẹ, okhuo, ẹ. Kẹlẹ jẹ okhuo kpa ọhun. Ije, ọ na kọ okhuo gbe. Mẹ te wa ogu mẹ, mẹ te wẹ, wa vbe lele. Ida mi, iye gbe wa change. Epa. Ọrọgua. Eh? Wa mu. Tenu mu ba. Ugbẹn ne u ya rre ke do rhie a dee, u mu vbe do ti do nẹ vbe irẹn. Ma vbe irẹn sẹ vberriọ ni okhuo ni kọkọ, vbe ikebe, ikebe fi wa ni rre do, irẹn gu wa mu nọ. Ọni wa mu ba. Irẹn brother. Zegbe, wa understand. Emwi ya change kere kere. De mẹ na mu okhuo do. Ẹ ti wẹ ne I ya ye ẹmwẹ ne emwi ya ye. Style ne a rhie mẹ, vbe udi mose, ẹ na ru ne imẹ na do ya gu mose rọ. Kene? I gha ru mose asẹ do. Ma wẹ gba ya rọ vberriọ. Ọ ma kene ọ rre ne ọ do aro ni gue. Iro ne imẹ zẹ na. Ma vbe ipẹnti owẹ, owẹ ra nẹ. Erriọ ka dia. Iran vbe ọse mwẹ a vbe gualọ mwẹ rre ba ikhuo vbe do a mu mwẹ. Ena gẹgẹ pẹnti owẹ ra mwẹ nẹ, ma bẹghe ẹre, ẹko dọlọ ye. A wẹ emwi ma gbe vbe owa, ẹ yo ẹre. Gọe, wẹ ne mose zin egbe. I khian rhie ẹre, ka tama ẹn ni. Ghẹ, avbe okebe ne ọ kha ni vbe Ẹdo. I wẹ ne I ya ruẹ, vbene star khian ye, a vbe a sẹ edian, ma vbe mose gba ya rrọọ. Eni ni rre odọ ni, future okpo iran khin, wẹ ne iran tie okpo. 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 Ẹ o. Emwa ne ọ fian o, future okpo. Ẹhẹn, iro, imose vbe do, ọ vbe a mose. Ọ vbe da ẹre future. Ẹ o, ọ mwẹ vbene I khian ya wẹ. Mose ma sẹ future okpo. Ma sẹ, iran rre dọ future okpo. Ẹ. Iwẹ vbe na ya kakabọ fi imoto rẹ. I vbe wẹ vbene a ya ma mose imoto na fi yẹ. Udi mose na rre kẹ. U ma vbe do ta wẹ, ẹmwẹ ma gbe owa yo, ya dọlọ owa yi nẹ, ya nẹ wẹ, wẹ nọ zin ke. Imose nọ fi moto. Moto nọ khua. Imose vbe ya wa ye nẹ. Ewo, katama vbe nọ, ọ do fi moto. Imoto nọ khua, ne kherhe nọ, imẹ moto nọ kherhe vbe do, imẹ tuke tuke, imẹ nọ khua. Lọghọ ẹre ne imẹ ye. Brother, wa je vbe rre. Wẹ sọ nian. Eke ne ọ na si Imose egbe, ọ vbe si uwẹ egbe. Ẹ worry, emwi ne I ru da Imose ni, I ya vbe a wẹ da wẹ, ẹ worry. Okay, brother. Wẹ ne ọ do miẹn ẹvbo ta. Wẹ ne ọ miẹn ẹvbo. Ya bọtọ mẹ, ya yin. Brother, brother, je vbe rre. Ẹ wa la nọ. Wa change, wa vbe change. Kẹta bọ. You change. Ojo. Brother. Your mother. Oh, brother. Ota, wa suẹrẹ. Eh, wa suẹrẹ. Oh, brother. You say, brother, je vbe rre. No wahala. Iye. Moto na khua idibo nọ. Kebe na ma te vbe su ladian sẹ nian. Wow. Emwi wa vbe zẹ vbe Ẹdo, baba wa vbe si gue nẹ. Wow. Wa sẹ Ẹdo na skirt wẹ nọ tan na, wa i fian kẹ. Wa i fian short. Ọ ma ghi gie o, ne ọ yan ẹghẹ gha nọ, aro gha vbe gbe ghi quotation, erriọ ne vbe uma fian ba, ẹmwẹ na wẹ ne baba ghẹ o. I wẹ ghi mẹ vbe ọmwa ne ọ ma rẹn mẹ. Ọ be vba. Ọtuẹn vbe owẹ ukpukpẹ ẹre owa. Ẹre owa. Wa ma miẹn text message ọre ma. U miẹn ọe. Uki eha ẹre ye na, ne ọ ya gba gberra ẹghẹ ne ima rhie ne uwa. Wa ma rẹn ne uwa return ghi ma. Officer, introduce egbe ruẹ ma rẹn. Inspector Alẹo, ọnii Sergeant Ẹdẹmwadagbọn. Wẹ gu mwẹ bẹghe ne ID card. Wẹ ọmwa ne ọ rhie obọ ye ibi ne a ya mu igho ne ọtuẹn. Irẹn di mẹ yi na. A ghi gualọ ọtuẹn, a ma miẹn ọẹn, as a guarantor, you are under arrest. Officer, wa ghẹ ya. Hey, hey, mu mi go. Whatever decision you take has the power to bring good and evil to your kingdom. Oliha, you tell me. Ọba gha tọ kpẹẹ. Isẹ. For no mortal dwells in the land of the spirit. Yeye. Imagoro is going to be a problem to me in that house, and I'm going to give her trouble. You know you are the wife to be to Chief Olia. And for a personality like that, his wife should not be seen selling wares at the street or in the market. Now we are on the path of blood, and we must thread it to the very end. I have tried to restrain myself that we may not expose ourselves, but I see you have some nefarious end to achieve, to make some good name for your daughter and that of yourself at my expense. I must let him know, mother. Gunue, I saw him. He be a I am your Oba, son of the home leopard. Hey!